D acu-t wagi? Ittettel yiles-iw! Ittettel yiles-iw! Ala! Ceggeɛ wayeḍ deg umkan-iw, ala! Yenna-yak, serreḥ i wegdud-iw ad iruḥ. Ulac win ara iḍebbren ɣef Ferɛun. Tesliḍ? Ulac! Ɣiwlet ay arrac, ɣiwlet ad nruḥ. Ɣiwlet ay arrac, ɣiwlet! A Musa, atnaya leḥqen-aɣ-d Imaṣriyen, yedda-d Ferɛun yid-sen, d tarbaɛt tameqqrant n lɛesker. D tidet, bnin, ǧǧet kan ččet. Meɛna tɛuṣamt! Ala, ala a Musa! D aqcic. Ferɛun yefka-d lameṛ ad nenɣ akk arrac n Isṛayil i d-ilulen aseggas-agi. Serrḥet! Ḍeggret llufan-agi ɣer wasif n Nnil, tuɣalem ɣer lberr. Meryem. Musa. Astira. Ɣiwel, ɣiwel ddem mmi-m si lqaɛa. Lemd-as amek ara ibedd ɣef iḍarren-is. Arwaḥ a Manifta. Mmi ɛzizen. Twejdeḍ a Manifta? Ih, wejdeɣ. I kečč a Musa? Wejdeɣ. Aha wihi, bdut. Dayen a Musa! Nɛebbed Ferɛun akken i nettɛebbid iṭij. Ferɛun d Maṣer. Maṣer d Ferɛun. Ad yesweḥmed yisem-ik a Ramsis agellid n tmurt n Maṣer. Nusa-d ad nefṛeḥ s wass n tlalit-ik ay Aṛebbi ameqqran. Ḥemmleɣ aṭas imulliyen. Abeɛda amulli-inu. Ihi, d acu n tresfin i d-wwiɣ n twacult-iw i wakken ad tefreḥ s tmeɣra-inu? Niwi-ak-d merra tukciwin ad k-isferḥen ay agellid ameqqran, a tafat isfeǧǧiǧen di tudert-nneɣ. Ad anzeɣ zdat n baba i wakken ad t-ɛuzzeɣ. Yelha, ɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a yelli. D acu n terzeft i yi-d-ihegga uqcic-nni i d-ṛebbaɣ? Musa, anda akka telliḍ? A Musa! Anɛam a sidi, aql-i. Wwiɣ-ak-d yiwen n wurar i d-xedmeɣ ɣef ddemma-k. Saɛli ṣṣut-ik a Musa, ur k-n-sliɣ ara. D urar. Lxedma n tsenduqt-agi telha nezzeh. Ur ẓriɣ ara tzewreḍ annect-agi merra a Musa. Ala, ay agellid. Mačči d nekkini i tt-ixedmen. D yiwen n umɣar aɛibrani iwumi nniɣ ixdem-iyi-tt-id. Nekk mliɣ-as kan amek ara tt-id-yexdem. D aɛibrani? Lameɛna a Musa, ur ssineɣ ara ad urareɣ ula d yiwen n wurar. I kečč? Ula d nekk ay agellid ameqqran. Ur ttamen ara ay agellid, s wannuz i d-ihedder Musa. Daymi iɣleb-iyi di temsara. D kečč i t-yeǧǧan ad k-iɣleb a Tuntmim. Akken i txeddmeḍ ura yid-i. Xaṭi ay agellid, xaṭi. I kečč a mmi, tzewreḍ i temseɛraq neɣ xaṭi? Ih, dɣa sɛiɣ yiwet ad k-tt-id-fkeɣ. Amek ara tɛeqleḍ amaṣri n tidet ɣef umaṣri n lekdeb? Ur ẓriɣ ara a mmi. Amek? Semmeḥ-iyi a baba, ur cfiɣ ara f leǧwab. Amek ara yi-d-tefkeḍ timseɛraqt iwumi ssent ara leǧwab? Llan kra yemdanen deg ufrag-agi ssnen leǧwab-ines. Asmi ara tafeḍ leǧwab i temseɛraqt-ik, ad k-d-nsemḥes. Nɛam a baba. Atta tura terzeft-inu. Wagi d lemtel n lemqam i d-heggaɣ ɣef ddemma n Ferɛun. Ramsès ameqqran, agellid n tmurt n Maṣer. Heggit-d iceryunen, ad ruḥeɣ ad waliɣ amkan i yextar mmi, i wakken ad tettban tmanegt-iw si lǧil ɣer lǧil. Ah, ok. Ɛjel. Ɛjel uqbel ad ɣ-d-walin. Steɛfu kan dagi. Ala, ala, ur steɛfuyeɣ ara. Amek ad ɣ-d-walin? Ɛjel, qqim ad testeɛfuḍ. Akka ɛaqben a Harun. Amek i serrḥen ad testeɛfuḍ ihi nifniyan? Ur tekkat ara. Ala, ala, deg leɛnaya-k, keččini. Ḥbes. Tixer-as! Atan Ferɛun iteddu-d, qrib ad d-yaweḍ. Uɣal s axeddim-ik, ay Aɛibrani. Ramsis ameqqran atan yewweḍ-d. Sejdet zdat Ramsis. Uɣalet merra ɣef tgecrar zdat n Ferɛun. Sejdet ay aklan. Ferɛun d Maṣer. Maṣer d Ferɛun. Ferɛun d Maṣer. Maṣer d Ferɛun. Uɣalet ɣer lxedma. Ɣiwlet. Kkret. Uɣalet ɣer lxedma ay ifinyanen. A Musa, ur ilaq ara ad yi-tqerrbeḍ am wagi. Yal tikkelt deg ara d-aseɣ ad kem-ẓreɣ, tettɛawadeḍ-iyi-d imeslayen-agi. Meɛna ẓriɣ belli tcedhaḍ-iyi, neɣ ala? D tidet a mmi, lameɛna ma ḥebseɣ, anwa ara yi-iɛaqben? Ur ttaǧǧaɣ yiwen ad d-irfed afus-is ɣur-m. Amek tettiliḍ? Aql-iyi akken i yebɣa Rebbi. I kečč a mmi? Ur iyi-ixuṣṣ wacemma. Anagar... D acu? Ini-yi-d. Ilaq-iyi ad ruḥeɣ. Aql-iyi ad d-ɛeddiɣ tameddit. Ruḥ deg lehna a Musa. Ẓriɣ kan d nekk i d-yeqsed. Ur telliḍ ara d aɛibrani a Musa. Meɛna d yiwet n tɛibranit kan i k-issuṭḍen. Yemxalaf. Keččini am mmi-s n Ferɛun, ilaq ad tferḥeḍ s waya. Acuɣer? Axaṭer Imaṣriyen sɛan tazmert? Ala, axaṭer d Amaṣri ay telliḍ. Ur lliɣ d Amaṣri, ur lliɣ d Aɛibrani, ur ẓriɣ d acu-yi. A Musa, ur hedder ara akka, ma ulac ad tesserfuḍ iṛebbiten. Anwa iṛebbiten? Ahat d widen i d-tesselmdeḍ ad ten-ɛebdeɣ. Neɣ winna tettɛebbid Yukibid. Yukibid, d asuṭṭeḍ kan i k-tessuṭṭeḍ, ur telli wara d yemma-k. Ma yella kra nniḍen i k-d-tenna, teskaddeb-ak. Ur ttagad, ur iyi-d-tenni acemma. Meɛna ẓriɣ anda-tt tidet. Ihi tidet, d nekk i d yemma-k. Tesliḍ? Yah. Kečč si dderya n twacult n ugellid n tmurt n Maṣer. D lekdeb! Ferɛun yeẓra! At uxxam akk ẓran! Agdud akk, agdud merra yeẓra! Ala kemmini i yettarran iman-im ur teẓriḍ ara! Arwaḥ ɣer dagi. Ah, ala. Neɣ teẓriḍ sserseɣ-ak taḥsibt. Ala, ala, a sidi. Ur qsideɣ ara. Yiwen am kečč tesbehdleḍ-iyi zdat lqebṭan, tenwiḍ-iyi ttuɣ? Attan d ayla-k. A Musa. Waqila yemmut. Tenɣiḍ Amaṣri, a Musa. Yemmut. Ɣzet. Rnu ɣzet. Ahat ddeqs. Ur lqay ara. Dayen a Musa, barka. Iyyaw tura ad t-id-nerfed. Iruḥ lḥal, ɣiwlet. Qwmet mliḥ, qwmet. Barka. Ma ulac ad ɣ-ṭṭfen. Tsellkeḍ-iyi-d a Musa. Acuɣer? Acuɣer? Axaṭer d gma ay telliḍ a Harun. Ad iḥareb Ṛebbi fell-ak a Musa. Acu k-id-yewwin ar dagi? Usiɣ-d ad ẓreɣ yemma. Ala a Musa, amkan-ik mačči dagi, kečč d amaṣri. Eǧǧ-it a Harun. Ini-yi-d, d kemm i d yemma n tidet? Anef-as a Musa. Ih, d nekk i d yemma-k a mmi. A yemma ɛzizen. Semmeḥ-iyi a Musa. Xedmeɣ akkagi a mmi, i wakken ad k-sellkeɣ seg wurrif n Ramses. Ihi nekk d aɛibrani. Ili akken i k-d-yenna wul-ik a Musa. Ṛebbi yefka-yak yiwen lextyar, ur t-yefki i ḥedd. Ur yi-d-yeqqim lextyar. Acuɣer a mmi? Acuɣer i telsiḍ llebsa-agi n yigduden? Ilaq-iyi ad rewleɣ si Maṣer. Ad trewleḍ? Ih, iḍ-agi. Ur tesɛiḍ acu m-d-yenna Harun? D acu yellan? Aṭas isteqsiyen ay sɛiɣ. Umeɛna, ilaq ad ruḥeɣ. Ruḥ, ad yili Ṛebbi yid-k a mmi. Ttḥadar iman-ik. Ɛemṛemt-d aman, ad nessew lmal-nneɣ. A Sifura, neɣ baba yenna-yaɣ-d ur ttnaɣemt ara d imeksawen. Mačči d netta ara yerɣen dagi i yiṭij alamma sessun imeksawen lmal-nsen. Wten-aɣ yakan s iɛekkzen-nsen. Tebɣiḍ ad rnun aɣ-wten? Nniɣ-awent ɛemṛemt-d aman. Atnaya wwḍen-d. Ɣiwel Smir, ɣiwel. Walit ay imeddukal aẓar i nesɛa. Usant-d yessi-s n lmuqeddem ad swent lmal-nneɣ. Ɣas ur ṭṭamaɛet ara. Aman-agi nugem-iten-id i lmal n baba-tneɣ, mačči kunwi. Lmal n Yitru yezmer ad yerǧu. Yezmer lḥal, lameɛna nekk d yesma ur nezmir ad nerǧu. Ruḥemt nehṛemt-d lmal-ihin ɣer daki. Xedmemt acu kent-id-nniɣ. Zemreɣ ad sweɣ si lbir? Tanemmirt. D nekkini i ilaq ad tciwreḍ. Ur ḥemmleɣ ara wi yettmesxiren fell-i. Aql-ik tleɛbeḍ s terwiḥt-ik ay aberrani. S leɛqel. Acuɣer i tḥesbeḍ iman-ik zdat n tlata teḥdayin-agi? Kečč aql-ik weḥd-k, nekkni aql-aɣ di rebɛa yid-neɣ. Amek i k-qqaren ay ameksa? Medden, i kečč anwa-k? Musa, mmi-s n Stira, yelli-s n Ramsès. Ramsès. Muqel-d ɣer daxel n tebluzt-iw. Ɣer daxel n tebluzt-iw. D amaṣri? D ameqqran n lɛesker. Qeddceɣ ɣef Ferɛun, agellid n tmurt n Maṣer. Atnan lɛesker-iw deffir tiɣilt-agi. Nettnadi ayen ara nečč, muqel ma ad awiɣ lmal-ik neɣ ad awiɣ lmal n tullas-agi. Ahaw, ahaw, jemɛet-d lmal-nni. Kkret ad nruḥ. Ɣiwlet! Aya, ɣiwlet! Ɣiwlet! D acu s-tenniḍ? Almi t-txelɛeḍ akkagi. Acuɣer akka tettergigiḍ? Walaɣ-k d lefḥel. Ur lliɣ ara d lefḥel. Amek armi ten-tqubleḍ weḥd-k ihi? Axaṭer d lbaṭel. Mi akken i t-walaɣ yesseɣli-kem ɣer lqaɛa, iɣaḍ-iyi lḥal. Ikkes fell-am leqder. Nekkini d yelli-s n Yitru, lmuqeddem n tmurt n Medyan. Mreḥba yes-k ar ɣur-neɣ. Waqila ad kemmleɣ kan abrid-iw. Lameɛna baba Xaṭi, xaṭi, ad ruḥeɣ kan axir-iyi. Qqim di lehna. Zik i d-tuɣalemt ass-agi. A baba, lemmer ad teẓreḍ, yiwen umaṣri isellek-aɣ-d deg imeksawen ixeddmen deg-neɣ lbaṭel. D yiwen umaṣri neɣ d tarbaɛt n lɛesker? Weḥd-s i yella. D tidet a baba, lameɛna d afeḥli. D argaz-inna, acuɣer i t-teǧǧamt iruḥ? Ḥelleɣ-t i wakken ad yeqqim, lameɛna ur yeqbil ara. Azzel awi-t-id a yelli ad ifṭer yid-neɣ. Ass-agi ferḥeɣ imi d-yusa wergaz ar wexxam-iw. Ɣef wakken tettwaliḍ, siwa tullas i sɛiɣ. Ababat, ilaq ad yesɛu mmi-s ara iḥarben fell-as. Twalaḍ ayen yeḍran tama n lbir? Aql-aɣ deg yiwet n teswiɛt anda llan kra ur ssinen ara yakk leqder n tmeṭṭut. Nekk d lmuqeddem. Stkelfeɣ s imezdaɣ n tmurt n Madyan yellan deffir tiɣilt-agi. Anwa aṛebbit i tettɛebbideḍ a Musa? Di Maṣer nesɛa aṭas iṛebbiten nettɛebbid-iten. Ma d At Isṛayil yellan d aklan ttɛebbiden kan yiwen. Ẓriɣ, ih. Ɛni aṛebbit-agi yugar akk iṛebbiten? Aṭas aya ur d-isbeggen ara tazmert-is. Tameṭṭut-nni i yessuṭṭḍen, yiwet n tɛibranit, tenna-yi-d yiwwas ad ten-id-ikkes si tkelwa. Seg uzaglu n Maṣer. Ma d tidet yeḍra-d wayagi, d ayen ara ɣ-iswehmen. Tettbaneḍ di lehdur-ik belli d aḥeqqi i telliḍ a Musa. Ɣas akka sqewqiweɣ. Ma yeɛǧeb-ik lḥal, tzemreḍ ad teqqimeḍ yid-neɣ kra n wussan. Ih, d tidet, ad terwiḍ lmakla yelhan ɣur-neɣ. Sifura tessen mliḥ ad tsew. Ulac anwa ixeddmen taduṭ am nekni. D weltma-tneɣ Sifura i ɣ-islemden aẓeṭṭa. Ad tezgident kan a Musa. Ayen akk i d-tennamt iɛǧeb-iyi, meɛna ilaq ad kemmleɣ abrid-iw. Ɣer ccerq, ad k-iserɣ yiṭij, yerna dinna ur steṛḥiben ara s uberrani. Qqim kan yid-neɣ dagi alamma d asmi ara teẓreḍ anda ara truḥeḍ. Ih a Musa, qqim dagi, ɣas iwali baba-k, leɛnaya-k ur ttruḥ ara. Yelha, yelha, atan yeqbel a yessi. Ass kamel nekni nettgani Ferɛun, meɛna iban teffeɣ-it terwiḥt. Ad tili Maṣer di lferḥ. Baba yerna ɣer iṛebbiten yellan di tgelda n at laxert. Ad ittwaḥmed yisem n Ferɛun, iṭij d waggur ad refden ṛṛuḥ-is. Kkret. A Tuntmim, ḥess-d i wayen ara k-iniɣ. Agdud n Maṣer ad yeḥzen ɣef ugellid-is azal n waggur, alamma fuken ccɣel-nsen wid ara iheggin lǧetta n baba i yinig-is aneggaru. Ayagi ad yettwakteb, ad yettwaxdem, a sidi. Imiren ad ṭṭfeɣ amkan-is ɣef ukursi-ines. Ayagi ad yettwakteb, ad yettwaxdem, a sidi. Yelha. Bdut tura leḥzen. Tḥesbeḍ-ten? Ḥesbeɣ-ten, ih. Akken ilaq? Ulac ccek. Yelha. Rriɣ-ak-d daxel lexliɛ, ttmer akked tyilut n waman. Ddeqs-ik annect-a? Ad ruḥeɣ ɣef sin neɣ tlata wussan kan, ad ten-awiɣ anda yella umɛic ad d-uɣaleɣ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ḥader iman-ik a mmi. Xas kkes aɣilif. Ɛass iman-ik ɣef uccan n Musa. Ur ttagad ara. Ihi, ẓriɣ. D yemma-k i k-iɛerqen. Ur ttagad ara, ad tt-id-naf. Ur ttagad. D acu-t wagi? Ulac lebraq. Iyya-d kan ad nqerreb. Iyya-d ad nwali. D lewhayem. Tecɛel deg tmes, meɛna ur treqqeḍ ara. Musa. A Musa. D anwa i d-iheddren? Kkes irkasen seg iḍarren-ik, axaṭer amkan-nni anda tbeddeḍ d amkan iqedsen. Nekk d Illu n lejdud-ik, d Illu n Ibṛahim, d Illu n Isḥaq, d Illu n Yeɛqub. D acu tebɣiḍ ɣur-i? Walaɣ amek yettwaqehher ugdud-iw. Sliɣ-n i leɛyaḍ i yettɛeggiḍ. Tura, ad k-ceggɛeɣ ɣer Ferɛun, iwakken ad tessufɣeḍ agdud-iw si Maṣer. Acuɣer d nekk? Anaɣ teẓriḍ si zik ẓẓay yiles-iw. D acu i wakken ad qableɣ Ferɛun? Ad iliɣ yid-k. Umeɛna, ma ruḥeɣ ɣer wat Isṛayil, ad sen-iniɣ d Illu n lejdud-nwen i d-iceggɛen, atan ur d-smeḥsisen ara. Ad bɣun ad issinen isem-ik. Nekkini d win yellan. Ur yi-ttamnen ara. Acuɣer ara yi-yamnen? Ad bɣun ad walin licara. Ddem-d aɛekkaz-ik, ḍegger-it ɣer lqaɛa. Aẓel afus-ik, ddem-it-id si tseṭṭa-ines. Tura, err afus-ik ɣer iciwi-k. Kkes-it-id. Err-it tura ɣer daxel n iciwi-k. Tɛawdeḍ tekkseḍ-t-id. D wagi i d lebyan swayes ara ɛeqlen belli d nekk, Illu n lejdud-nsen, i k-id-iceggɛen. Di leɛnaya-k ay Illu. Di leɛnaya-k Sidi Ṛebbi. Ala, ala, mačči d nekk, xaṭi, di leɛnaya-k. Teẓriḍ ay ur ssineɣ ara ad hedṛeɣ. Si zik i tettel yiles-iw, ula seg mi akka i d-theddreḍ. Ttxil-k, ẓẓayeɣ i wawal, ur zmireɣ ara. Ittettel yiles-iw, ittettel yiles-iw. Ala, ceggeɛ wayeḍ deg umkan-iw, ala. Atan gma-k Harun iteddu-d ad k-id-imager. D netta iwumi ara temleḍ imeslayen i ilaq ad d-yini. D netta ara ihedṛen i ugdud deg umkan-ik. Yitru! A Yitru! D acu a Musa? Ahat d targit neɣ d iṭij yewten s aqerru. Neɣ ahat d tidet d Ṛebbi a Musa. Acuɣer negguma ad d-yehder? Acuɣer ini? Ih, acuɣer ala? Axaṭer leɛmer sliɣ yes, ur t-ssineɣ ara. Aṭas iṛebbiten i yellan di Maṣer. Anwa aṛebbit i k-d-ihedṛen a Musa? D Ṛebbi n Ibṛahim, n Isḥaq akked Yeɛqub. Ih, meɛna keččini d amaṣri. Ala, nekkini d aɛibrani. Sɛiɣ snat tyemmatin. Tin i d-yesɛan d Yukibid, d yiwet n taklit. Umeɛna tṛebba-yi-d s tira, yelli-s n Ramsis, agellid n tmurt n Maṣer s yiman-is. Ramsis? Yal yiwet deg-sent tehder-iyi-d ɣef uṛebbit-is, umeɛna mazal ur ẓriɣ ara anwa i d Ṛebbi n tidet. Ur ẓriɣ ara anwa ara ɛebdeɣ. Ṛebbi iheddeṛ i win yebɣa. Yessen ul-ik a Musa. I bu tmegraḍ yessen-it. Iheddeṛ-d daɣen i wat tmegraḍ. Yessen ulawen n wat tmegraḍ. D acu d-teqqareḍ? Yella wi tenɣiḍ? Nɣiɣ yiwen umaṣri. Ɣef wayagi i d-rewleɣ. D ayagi i d-yewwin ɣer dagi. Nutni nɣan aṭas n yimdanen si lɣaci n wegdud-nneɣ. Yerna di lbaṭel. Iɣaḍ-iyi lḥal. Rriɣ-d ttar. Ur ẓriɣ ara yella wannect-a. Meɛna, nekkini umneɣ belli d Ṛebbi i k-d-ihedṛen. D ṣṣut-is iwumi tesliḍ. Tumneḍ? D acu k-yuɣen? Ɛni thebleḍ? Xaṭi, ur tehbileḍ ara. Twalaḍ times, tesliḍ i ṣṣut-is. D Ṛebbi i k-d-ihedṛen a Musa. S tidet? Ɛni ur k-d-yefki ara licara? Ur yerri ara aɛekkaz-ik d azrem am akken i d-tenniḍ s yiman-ik? Ih, d ṣṣeḥ, ih. Ihi d Ṛebbi. Tumneḍ? Seg wul-ik? Tumneḍ? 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 D tidet d Ṛebbi! Imi tesliḍ i ṣṣut-is, acuɣer tugiḍ ad tamneḍ? Imi yella d tidet, ɛni ad tɛiceḍ tudert-ik merra di ccek? D tidet dɣa d Ṛebbi i d-ihedṛen a Sifura? Ala keččini i yeẓran ma d netta a Musa. Lemmer ad uɣaleɣ ɣer tmurt n Maṣer, akken i yi-d-yumeṛ ṣṣut-nni ad yi-nɣen. Ur k-neqqen ara ma yella Ṛebbi yid-k. Ur k-neqqen ara ma yella d netta i k-iceggɛen ad tsellkeḍ agdud-is. Ur zmireɣ ara ad hedṛeɣ zdat Ferɛun. Yewɛer lḥal. D Ṛebbi n tidet a Musa. Ilaq ad taɣeḍ awal-is. Ur tugadeḍ ara ad nɣen argaz-im? Nekk ttekleɣ ɣef Sidi Ṛebbi. I kečč? Qqimet di lehna. Ad yili Ṛebbi yid-k. Harun, gma ɛzizen. Musa. Acḥal i k-cedhaɣ a gma ɛzizen. Ula d nekk cedhaɣ-k a gma. D acu txeddmeḍ dagi, i tlemmast n uneẓruf? Sidi Ṛebbi i d-iceggɛen ɣur-k. Ṛebbi? Ula d nekk ihḍer-iyi-d. Ẓriɣ. Ay, yuɣal-d ɣur-neɣ Musa! A gma Musa yuɣal-d! Ataya! Acuɣer tettberriḥeḍ? Ttxebbireɣ agdud. Ilaq ad ẓren belli tuɣaleḍ. Acuɣer? Inaɣ iceggeɛ-ik-id Ṛebbi akken ad tsellkeḍ agdud-is. Ma yella a Musa, ṣṣut-nni. Ad yettubarek wass deg i yextar Sidi Ṛebbi akken ad isellek agdud-is. Tura atan yewweḍ-d wass-nni deg i nettraǧu. Ilaq ad iẓer wagdud. A Musa, ttkel ɣef Ṛebbi. A gma Musa yuɣal-d, yuɣal-d gar-aneɣ, yuɣal-d ar ɣur-neɣ. Sidi Ṛebbi imuqel-aɣ. Yesla-d Ṛebbi tiɣri-nneɣ. D Sidi Ṛebbi i d-iceggɛen i wakken ad isellek agdud-is. Muqlet ɣer Musa, d netta i yextar Ṛebbi. Musa! Meryem! Gma! Musa! Yuɣal-d gma ɛzizen! A Meryem! Musa d amceggeɛ i ɣ-iweɛɛed Sidi Ṛebbi. D netta ara d-isellken agdud-nneɣ si lbaṭel n Imaṣriyen. Tura ad sen-d-nbeggen. Ḍefret-iyi-d. Iyyaw, nnejmaɛet-d, iyyaw, qerrbet-d. Musa yuɣal-d, iceggeɛ-it-id Sidi Ṛebbi. Iyyaw ad s-teslem. Arwaḥut ad twalim tazmert n Ṛebbi s ufus n Musa. A Musa. Lliɣ kessaɣ taqeḍɛit-iw deg udrar n Sinay. Saɛli ṣṣut-ik, ur d-nsell ara. Lliɣ kessaɣ lmal-iw deg udrar n Sinay, iḍher-iyi-d Illu n Ibṛahim, n Isḥaq akked Yeɛqub. Yumeṛ-iyi-d ad ken-id-ssufɣeɣ kenwi, ay agdud n At Isṛayil, si tmurt n Maṣer, ad ken-awiɣ ɣer tmurt anda yettazzal uyefki d tament. Musa! Musa, mmi-s n yelli-s n Ferɛun. D ṣṣeḥ, ttuṛebbaɣ-d di twacult tamaṣrit, meɛna laṣel-iw d aɛibrani. Uh, mačči d tawacult n menwala. Tṛebba-k-id s tira yelli-s n Ferɛun, agellid n Maṣer. D Ṛebbi i d iyi-d-iceggɛen ɣur-wen, akken ad ken-id-sellkeɣ si tkelwa. Akka. Amek armi teẓriḍ belli d netta i k-id-iceggɛen, ay Amaṣri? Walit, attaya licara n tezmert-is. Di leɛnaya, di leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi. Ha? Aṭas iseḥḥaren i ixeddmen akkagi. Tagi d tazmert n Ṛebbi, yerna ad ixdem akteṛ. Tigi merra d licarat n Sidi Ṛebbi. S tidet, iceggeɛ-aneɣ-d Musa i wakken a ɣ-issufeɣ si Maṣer. Amek armi d Amaṣri i d-yextar akken a ɣ-isellek si tkelwa? Musa-yagi d gma, lɣaci akk ẓran. D mmi-s n Yukibid taɛebranit. Ih, meɛna ittwaṛebba-d di leɛwayed imaṣriyen. Tcukkem di tezmert n Sidi Ṛebbi? Licarat-agi kkant-d sɣur Sidi Ṛebbi. Ibeggen-aɣ-d belli yesla-yaɣ. Yusa-d ar ɣur-neɣ i wakken a ɣ-isellek. Acḥal iseggasen i nesɛedda di leɛtab. Amek tura ur nqebbel ara mi akka d-ibeggen iman-is? Iceggeɛ-d Illu-nneɣ amslelli i nettraǧu. Iceggeɛ-d Illu-nneɣ amslelli i nettraǧu. Illu-nneɣ yusa-d ɣur-neɣ, ad ɣ-d-ikkes ddaw uzaglu. Illu-nneɣ yusa-d ɣur-neɣ, ad ɣ-d-ikkes ddaw uzaglu. Iceggeɛ-d Illu-nneɣ amslelli i nettraǧu. Iceggeɛ-d Illu-nneɣ amslelli i nettraǧu. Ay agellid ameqqran, di leɛnaya-k, ḥunn fell-as. Aneɣlaf-iw iḥellel-iyi i wakken ad ḥunneɣ fell-ak. Meɛna ur qbileɣ ara. Ad txellṣeḍ tabzert-ik neɣ ad temmteḍ. Anwa nniḍen? Ma yella win yebɣan ad yessuter ṛṛeḥma n ugellid ameqqran, ad yaẓ ɣer dagi. Twalaḍ a Tuntmim? Ciṭuḥ n lewɛara, dɣa fukkent ccikayat. Ad kkreɣ ad ruḥeɣ, imi ulac ḥedd nniḍen. D acu-ken kunwi mi d-tusam ay tqellqem? Ad txellṣem fell-as. D nekk, d Musa. Musa? Cfiɣ ɣef yiwen isem-is Musa, meɛna aṭas aya segmi yerwel seg uxxam-agi. Yessawel-iyi-d Sidi Ṛebbi ad d-uɣaleɣ. Aqcic-nni d-trebba weltma-s Tira, acḥal n tikwal i s-nenna wissen anda akka yerwel. Beddleɣ tamurt. Iban tebɛed aṭas tmurt-agi a Musa. Nurja-k ad d-taseḍ asmi temmut Stira, meɛna ur tecfiḍ ara ɣef lxir-nni i k-texdem. Ur ẓriɣ ara belli temmut. D anwa-t urgaz-nni yid-k? Nekk, isem-iw Harun n At Lewwi, gma-s n Musa, agellid ameqqran. Agellid ameqqran? D tidet i d-tenniḍ. Amek almi tbeddeḍ ihi zdat-i? Xeddmeɣ kan ayen i d-iqqar Musa, ay agellid. Ayen i k-d-iqqar Musa? Acuɣer ur yi-d-txebbrem ara belli yella wayeḍ i yettaken lumuṛat i yimezdaɣ n tgelda-inu, yerna yettḍebbir fell-asen? Ur ẓriɣ ara yella umḍebber nniḍen ay ameqqran n Maṣer. Di leɛnaya-k, semmeḥ-iyi. Musa, amek armi d-tessekneḍ udem-ik ɣer dagi zdat-i, ha? Mačči s lebɣi-w i d-usiɣ. Usiɣ-d axaṭer Sidi Ṛebbi, Illu n Ibṛahim d Isḥaq akked Yeɛqub, yebɣa ad ak-d-ssiwḍeɣ ayen i d iyi-d-yenna. Tesliḍ i wayen i d-yenna a Tuntmim? Ameksa am wagi, yelsan icelliqen, yusa-d ad yi-d-ihder ɣef yiwen uṛebbi tanezmar, yebɣan ad iḍebber fell-i. Yerna ad yi-d-yini amek ara xedmeɣ deg uxxam-iw i nekk yellan d Ṛebbi deg lqaɛa. Meɛna Sidi Ṛebbi, Illu n Ibṛahim, isebgen-aɣ-d iman-is. Sel-d ihi wayen i d-yenna. Yenna-yak: Serreḥ i wegdud-iw ad iṛuḥ ad ilḥu 3 wussan deg unezruf, i wakken ad yi-d-ifk iseflawen. Yewwi-d lḥal ad ken-nɣeɣ i sin, imi d-tkecmem ar uxxam-iw mebla ccwer. Meɛna, Ur bɣiɣ ara ad simseɣ ifassen-iw. Ma tebɣiḍ ad tiliḍ d aɛibrani, wagi d ccɣel-ik. Ruḥ a Musa, ɛic gar watmaten-ik di Gucen. Imiren ma tebɣiḍ, uɣal-d ad yi-d-thedreḍ ɣef Yillu-inek. A Tuntmim. Anɛam. Ḥader ad teǧǧeḍ agdud n At Isṛayil ad ḍemɛen ad ruḥen ar uneẓruf. Sya d asawen, ur sen-ttaket ara alim. D nutni s yiman-nsen ara t-id-ijemɛen, i wakken ad xedmen lyajur. Teggalleḍ deg-sen ad xedmen annect akken i t-xeddmen zik. Ad nwali dɣa ma mazal ad k-amnen neɣ xaṭi, a Musa. Anwa i d amḍebber-nsen? Kečč, Sirat, yya-d ar daki. Seǧǧed zdat uneɣlaf n Ferɛun. Acuɣer ur texdimem ara iḍelli d wass-a annect akken lyajur i txeddmem zik? Ini-d! Nexdem ayen nezmer. Ma akka d nekni i d-ijemɛen alim, neɛteb akter. Ɣas ad nexdem iḍ d wass ur nessawaḍ ara ayen i d-tessutrem. Nekni d iqeddacen yettḍuɛun Ferɛun. Acuɣer ihi i d-ceggɛem Musa iḍleb-d akken ad ken-yawi tlata wussan ɣer uneẓruf? Ur nceggeɛ ula d yiwen, a Sidi. Ḥun fell-aneɣ. Ini-as i Ferɛun ameqqran ad yessifsus fell-aɣ taɛkumt. Ad txedmem ayen iwulmen lyajur am zik, neɣ ad tewtem s ujekkaḍ? Wtet-tt! Rret-tt! Efk-as 20. Ur fhimeɣ acemma deg wannect-agi. Ẓriɣ ur d-ismeḥsis ara. Ini-yi-d, acuɣer i yeǧǧa Ṛebbi Ferɛun ad yexdem annect-agi n lbaṭel? Anida ẓriɣ nekkini? Musa! Muqel s wallen-ik a nnbi! Musa itmesxer fell-aneɣ. Ur s-d-yehdir ara Ṛebbi. D lekdeb. Walit-t, yerra iman-is d nnbi. Ubzen imeslayen-ik a Sirak. Axaṭer mačči d kemm i yettewten, neɣ d gma-m. Netta yeǧǧa-t Ferɛun ad yesteɛfu, ma d nekkni nečča iqerray-nneɣ di lxedma. Yebɣa ad yesker ccwal gar-awen d Musa. Kemmini susem, ɣas ṭṭef aqemmuc-im a Meryem. D nekk i iɣelḍen a Sirak. Ɣileɣ d tidet d Ṛebbi i d iyi-d-ihedṛen. Ṛebbi yextar-ik a Musa. Ur ilaq ara ad tesɛuḍ ccek. Ma ur tumineḍ ara keččini a Musa, amek ara yamnen wiyaḍ? Ccek-agi-inek ur imenneɛ ara Sirak i wakken ad k-d-ikker d axṣim. Ilaq-asen ad sen-tbeggneḍ belli d Ṛebbi i k-id-iceggɛen, u yerna s lemɣawla. Awi-yi deg ubrid a Sidi Ṛebbi. Ṭṭef-iyi afus, ssexdem iɣallen-iw, ssexdem iles-iw. D keččini daɣen a Musa? Tmes-agi-inek waqil ur tesɛi wara tilas. Neɣ tusiḍ-d i wakken ad yi-tessedhuḍ? D Sidi Ṛebbi i ɣ-d-iceggɛen ɣer ɣur-k. Yenna-yak, serreḥ i ugdud-iw ad iṛuḥ. Awah, waqila yegguma ad yefhem. Ur ɛad i d-qesdeɣ ad sen-serrḥeɣ ay Aɛibrani. Ɣas in-as ad yerju. Ur tumineḍ ara belli d Illu n At Isṛayil i ɣ-d-iceggɛen ar ɣur-k? Tebɣiḍ ad d-tesseɣliḍ urrif-is? Urrif-ines? S tezmert n Ṛebbi Ra. Ḥess-iyi-d ay agellid. Imeslayen-agi kkan-d sɣur Sidi Ṛebbi. Lameṛ-agi yefka-yak-t-id Yillu n At Isṛayil. Yenna-yak, serreḥ i wegdud-iw ad iṛuḥ. Ulac! Ulac win ara iḍebbren ɣef Ferɛun, ameqqran n Maṣer, aṛebbit yeddren. D ṛṛay-iw ara d-iɛeddin. Tesliḍ? Ulac! Ṛwaḥ a mmi. Walit-tt-id. Atah ugeldun n Maṣer. D netta ara yi-iweṛten. Teɣzi n leɛmeṛ ugeldun. Tura, ad t-awiɣ ad ittwaɣḍes deg wasif n Nnil, i wakken ad ḥemdeɣ aṛebbit-nneɣ Amun. Ḥebset! Ḥebset! Ḥebset daki! Ḥesset-d i wawal n Sidi Ṛebbi, ay Illu n wat Isṛayil! Yenna-yak, serreḥ i wegdud-iw ad iffeɣ si Maṣer. Idammen! D idammen! Akka ara yilin waman di tmurt n Maṣer, azal n sebɛa wussan, lḥut merra ad yemmet, ayen akk yellan deg isaffen ur yettidir ara. Seg imi n Musa, Sidi Ṛebbi yenna-d: S licarat akka ara tɛeqleḍ belli d nekk i d Ṛebbi. Atah wayen i k-d-yenna Sidi Ṛebbi: Serreḥ-as i wegdud-iw ad iṛuḥ. Neɣ ma ulac, ad d-sseɣliɣ fell-awen lehlak ameɛfun akked ujenwi. Ulac axeddim. Uɣalet ɣer yixxamen-nwen. Ulac axeddim. Ulac, ulac axeddim. Ulac axeddim. Ass-agi ruḥet. Ad testeɛfum. Ur nxeddem ara ass-agi. Isaffen n tmurt merra wesxen. Ffɣet ɣer berra, ad twalim Imaṣriyen amek ɣɣazen s ifassen-nsen di lqaɛa, iwakken ad d-afen aman. Musa. A Musa, tesɛiḍ lḥeqq. Tura iban a ɣ-iserreḥ Ferɛun ad nruḥ. Tɣileḍ a ɣ-iserreḥ kan akka? Acuɣer? D acu yellan? Ɛla xaṭer Sidi Ṛebbi yesseɣr ul n Ferɛun. Ur ɣ-ittserriḥ ara s sshala. Ay agellid, ula d lmuqeddmin-nneɣ sɛan tazmert. Sken-t-id. Wali a Ferɛun. Twalaḍ a Ferɛun? Zemreɣ ad xedmeɣ am nutni. Ssḥur-agi d ayen isehlen. Ineɣlafen yellan di tama n ufella n tmurt xebbren-aɣ-d belli aman n wasif n Nil uɣalen d izedyanen. Ula d nekkni qrib a ɣ-d-awḍen waman-agi. Uqbel ad ɛeddin sebɛa wussan, ur d-yettɣimi ara later n twaɣit-agi. Yelha. Init-asen ihi i wat Isṛayil ad uɣalen ɣer lxedma-nsen. Ilaq ad d-ɣermen merra lweqt-nni sruḥen. Bla ccek d Ṛebbi-nwen daɣen i d-iceggɛen tawaɣit-agi. Ma yella ur aɣ-tumineḍ ara, iwacu ɣ-d-tessawleḍ ihi ay agellid? Ḥebset lmuṣiba-agi. Ɛyiɣ di lmeḥna-agi d-iseɣli fell-i Yillu-nwen. Ihi ad tserrḥeḍ i ugdud ad iruḥ? Ih, ih, ruḥ. Kkset-iyi kan tawaɣit-agi. Ala ay ameqqran n Susem! Maṣer. Bɣiɣ ad thenniɣ. Kkset imqerquren-agi. Awi agdud-ik ɣer uneẓruf i wakken ad yeɛbed Illu-inek. Ɣiwlet ay arrac, ɣiwlet ad nruḥ. Ɣiwlet ay arrac, ɣiwlet. Ass-agi d lferḥ-nneɣ! Wey! D ass n lferḥ! Tidet a Musa, umneɣ d Ṛebbi i k-id-iceggɛen. Ass-a, ur ɣileɣ ara neffeɣ si tmurt n Maṣer. Ad d-yas wass-nni. Ad d-yas? Wexxret! A lɣaflin! Tɣileḍ a Musa a wen-iserreḥ Ferɛun kan akka s sshala? Uɣalet s axeddim-nwen! Uɣalet s axeddim-nwen! Yak tenniḍ-d a Musa iserreḥ-aɣ Ferɛun! Uɣalet s imukan-nwen! Ass-agi ur k-id-fell-aneɣ a Musa! Uɣalet s axeddim-nwen! Uɣalet! Ala akken i yettqehhir Sidi Ṛebbi Imaṣriyen s leǧher, i ken-ittjerrib kunwi daɣenni, ay arraw n At Isṛayil. Teskiddifeḍ! Ad txedɛeḍ agdud di laman! Txedɛeḍ-aɣ merra! Ad teskiddifeḍ a Musa! Ay yiwen ukeddab! Musa, ur yi-tettḥettimeḍ ara s ssḥur-ik ad serrḥeɣ i wegdud n At Isṛayil ad iffeɣ si tmurt n Maṣer. Wagi d lebɣi n Ṛebbi. Serreḥ i wegdud-is ad iṛuḥ. Anwa ikemmlen lxedma? D Illu-inek? Musa, agdud n At Isṛayil ur yezmir ara ad iɛic di tlelli. Xemmem a Musa, ahat gma-k ur yezmir ara ad yefhem, meɛna kečč teẓriḍ d acu i d nniḍam, axaṭer tɛaceḍ yakan gar-aneɣ. Akli ad iqqim daymen d akli a Musa. Ihi eǧǧ-it, axir-as ma yeqqim kan d akli. Atah wayen i k-d-yenna Sidi Ṛebbi: Serreḥ-as i wegdud-iw ad yeffeɣ si Maṣer i wakken ad yi-iɛbed. Lemmer i yi-yehwi ad ḍelqeɣ ufus-iw fell-awen, ad ken-snegreɣ kečč akked wat uxxam-ik. Meɛna ǧǧiɣ-ken akken ad d-beggneɣ tazmert-iw meqqren, yerna ad yettwassen yisem-iw di ddunit merra. Taswiɛt-agi, d isem-iw i yettwassnen di ddunit merra. D nekkini i k-yeǧǧan ad tidireḍ. Zemreɣ ad k-rreɣ d imḍebber ɣef wegdud n At Isṛayil a Musa, ha? Ad telhiḍ yid-sen, ad tɛasseḍ lxedma-nsen, meɛna ur qebbleɣ ara ad ruḥen. Ma bɣan ad ɛebden Illu-nsen, nekk ur ggareɣ ara iman-iw gar-asen d Yillu-nsen. D ayagi kan i zemreɣ ad wen-xedmeɣ. Ceggeɛ ɣer iqeddacen-ik ad d-jemɛen lmal-ik d wayen akk tesɛiḍ di berra tura. Mulac, s kra n wayen ara yilin di lexla, ad yemmet mi ara d-iwet ubruri. Abruri! Abruri! Aql-aɣ deg uneẓruf! Ldi tiwwura! Waqila yeffeɣ-ik leɛqel a Musa. Ḥader ad tuɣaleḍ ad d-tkecmeḍ ɣer uxxam-iw, ha? Tesliḍ? Ffeɣ syagi! Ur d-ttuɣal ara, ha? Ma yella ur tesɛim ara tazmert akteṛ n Yillu-nsen, d acu ara xedmeɣ yis-wen dagi? Ulac deg-wen nnfeɛ, ulac! Ay agellid-nneɣ, acuɣer i nexṣer ma neǧǧa-ten ad ruḥen ad ɛebden Illu-nsen deg uneẓruf, u ad uɣalen? Ma nserreḥ-asen ad ruḥen, ugadeɣ ur d-ttuɣalen ara. Limer ad sen-fkeɣ tilelli, ugadeɣ ad uɣalen d agdud ameqqran, dɣa ad d-ẓedmen fell-aneɣ u ad ɣ-snegren. Ulac ayen weɛren kter n twaɣiwin i d-yeɣlin ɣef tmurt-nneɣ ussan-agi ineggura, ay agellid ameqqran. Irebbiten-nneɣ nnan-d, ma ur tserrḥem ara i wat Isṛayil, ur d-tettrus ara talwit ɣef tmurt-nneɣ. Susmet! Ad tenger Maṣer. Isxeḍ-iten-id Ṛebbi s wejṛad ara yeččen akk nneɛma. Ur d-yettɣimi wacemma. Illu-nneɣ d bab n tezmert, yettḥarab fell-aɣ, yettubarek yisem-is. A Musa, ɛni ad d-yeḥnin tura wul n Ferɛun? Asmi ara ɣ-d-iwali Ṛebbi newjed akken ad neffeɣ ɣer tlelli. Sya ar ass-n mazal ad yesɣer wul n Ferɛun, ad neqqim akka d aklan. Ur netteffeɣ ara si tmurt-agi alamma steɛṛfen Imaṣriyen s tezmert n Sidi Ṛebbi. Dɛu i wakken ad tiliḍ twejdeḍ mi ara d-yas wass-nni. S leḥnana-s meqqren, Sidi Ṛebbi yettḥarab ɣef Gucan anga llan warraw n At Isṛayil. Ruḥet. Ruḥet, awit agdud-nwen yid-wen. Tamurt n Maṣer ur ken-tuḥwaǧ ara. Ffɣet seg uxxam-iw akken ma tellam. Lameɛna mi ara yekkes Ṛebbi tawaɣit-agi, ahat tzemreḍ ad tuɣaleḍ deg wawal-ik. Ruḥet s kunwi. s warraw-nwen. Meɛna lmal-nwen ad yeqqim dagi ɣur-neɣ. Ṛebbi yumeṛ-aɣ-d ad nawi yid-neɣ kra yellan d ayla-nneɣ. Ma ur nettawi ara lmal-nneɣ, d acu ara s-nqeddem deg uneẓruf d iseflawen i Yillu-nneɣ i wakken ad t-neckeṛ? D nekkini i ilaq ad tcekkṛem. Ṛuḥet ad tṛuḥem. Meɛna mebla lmal. Ad nawi yid-neɣ arraw-nneɣ. Ḥebset. Yessi-tneɣ akked yemɣaren-nneɣ. Ad nernu tiqeḍɛiyin n lmal-nneɣ. Neɣ mulac, ad twaliḍ teɣli-d ɣef tmurt-ik twaɣit yugaren akk tiwaɣiyin iɛeddan. Susem, ur yi-d-rennu ara ula d yiwen wawal. F uṛebbit-agi yebɣan ad issufeɣ At Isṛayil si tmurt n Maṣer. Ma yella ɛziz fell-awen lmal-nwen, ihi qqimet yid-s dagi di tmurt-agi. Ṛuḥ tura ad truḥeḍ. If xir-ak ad txemmemeḍ. D keččini ara d-inhun agellid n Maṣer a Musa? Ffeɣ syagi, ur k-ttwaliɣ ara. Ṛuḥ! Ḥader ad tɛawdeḍ ad d-tuɣaleḍ ar dagi. Limer ad uɣaleɣ tikkelt nniḍen ad k-ẓreɣ tkecmeḍ-d ar uxxam-iw a Musa, d nekk s yiman-iw ara k-inɣen. D nekk ara k-inɣen. Acḥal n lweqt i ɣ-mazal a Sidi Ṛebbi? Acḥal n lweqt? S twaɣit-agi taneggarut ara d-issiḥnin Sidi Ṛebbi ul n Ferɛun. S yis ara ɣ-d-isbeggen acḥal i teswa tlelli. Cfut mliḥ ɣef imeslayen-agi. Ass wis 10 seg waggur-agi, yal tawacult ad d-textir yiwen n yizimer ur nesɛi ara lɛib, ad t-teɛzel ɣef tqeḍɛit alarma wwḍen 14 wussan seg waggur-agi. Imiren ad d-nejmaɛent merra twaculin n At Isṛayil, ad t-zlunt mi ara d-taweḍ tmeddit. Idammen n yizamaren-nni ara tezlum, jemɛet-ten-id i wakken ad ten-teḍlum ɣef yemnaren n tewwura n yexxamen-nwen. Idammen-agi ad ilin d lebyan, mi ara ten-iwali Sidi Ṛebbi, ad iɛeddi sennig-wen. S wakka, tawaɣit ara d-yeɣlin ɣef Maṣer ur tettḥaz ara arraw n At Isṛayil. Deg yiḍ-nni ara teččem aksum n yizimer-nni. Ur t-tettettet d azegzaw, ur t-tessewwayet deg waman. Meɛna ad yecwi di tmes. Mi ara teččem, ad tilim tbeggsem, isebbaḍen deg iḍarren-nwen, aɛekkaz deg ufus-nwen. Ččet s weɣrum ur nesɛi ara iɣes n temtunt. Tagi d lɛid n izimer n leslak. Ilaq ad teččem s lemɣawla, axaṭer mi ara d-taweḍ ttnaṣfa n yiḍ, Sidi Ṛebbi ad d-yewwet s lmut arrac imenza n Imaṣriyen akked imenza n lmal-nsen, yerna ad iɛaqeb merra iṛebbiten n tmurt n Maṣer. Idammen-nni i teḍlam ɣef yexxamen-nwen ad ilin d lebyan, s wakka mi ara d-taweḍ twaɣit-nni ad tɛeddi sennig-wen, ur ken-tettḥaz ara ay arraw n At Isṛayil. Acuɣer yeɛni yemmut ula d mmi? Acuɣer? Acuɣer? Ẓer amek i s-txedmeḍ i mmi. Aṛebbit-nwen diri-t. D amesbaṭli. Ffɣet si tmurt-iw. Awit tiqeḍɛiyin n lmal-nwen. Truḥem syagi. Musa. Serrḥeɣ-awen ad truḥem. Barek-iyi tura, a Musa. Ttxil-k. Cfut ɣef wass-agi! Ass deg ffɣen warraw n At Isṛayil si Maṣer, tamurt-nni anida llan d aklan. Axaṭer d Sidi Ṛebbi, Illu n At Isṛayil, i ɣ-d-yessufɣen s tezmert-is tameqqrant. Lḥut, ay arraw n At Isṛayil! Ay At Isṛayil! Lḥut! Lɣaci ttmesteqsayen, a Musa. Ɣef wacu, a Sirak? Abrid i d-newwi yettawi qbala ɣer lebḥer azeggaɣ. Lemmer axir neṭṭif abrid n usamar, a ɣ-yessufeɣ ɣer tmurt n Kenɛan. Ttabaɛeɣ abrid i yi-d-yemla Ṛebbi. Tuntmim. D acu i xedmeɣ akka? Amek armi serrḥeɣ i wat Isṛayil ad ffɣen si tmurt-nneɣ? D ṛṛay yelhan i txedmeḍ, ay agellid. Anda llan tura? Ɣef wakken sliɣ, wwḍen ɣer lebḥer. Ad xellṣen ɣef wayen xedmen. Heggit lɛesker ar imenɣi, ɣiwlet! D acu-t lmuḥal-agi? Neffeɣ-d si tmurt n Maṣer i wakken ad nezger ɣer tmurt n Kanɛan s lɛum. Tebɛeɣ-d abrid i yi-d-yemla Ṛebbi. Xedmet am nekk. A Musa! A Musa! Atnaya leḥqen-aɣ-d Imaṣriyen! Yedda-d Ferɛun yid-sen! D tarbaɛt d tameqqrant n lɛesker! Acḥal i sen-mazal ad d-awḍen? Azgen n wass! Ihi amek ara nexdem? Ur ttagadet. Ɛni xuṣṣen iẓekwan di Maṣer armi ɣ-d-tewwiḍ a ɣ-tmeḍleḍ deg uneẓruf-agi? Axir-aɣ ad neqqim d aklan n Imaṣriyen, wala ad nemmet deg umkan am wagi. D Ṛebbi ara ɣ-iselḥayen deg ubrid-is. Ma yella nettkel fell-as ad aɣ-isellek. D acu ara yexdem? D acu i yebɣa ad yexdem? Yebɣa ad yeḥbes Imaṣriyen akken ur ttqerriben ara. Ali! Muqel! Muqel! Walit, walit! Yeldi lebḥer, yuɣal d abrid! Walit! Walit akk! Muqel kan! Walit ay at Isṛayil! Walit tazmert n Ṛebbi tameqqrant! Lmuɛǧiza! Lḥut, ɣiwlet, ḍfret-iyi! Ɣiwlet, ur ḥebbset ara! Tebɛet-ten! Win ara d-yuɣalen ar deffir ad yemmet! Ẓedmet! yerẓa iɛdawen-is. Sidi Ṛebbi d netta i d tazmert-iw, d aẓru n leslak-iw. D netta i d agellid-iw. Bɣiɣ ad ḥemdeɣ isem-is i lebda. Anwa aṛebbit i k-yecban si ger iṛebbiten, ay Illu-iw? Anwa? Tamanegt-ik tettfeǧǧiǧ. Tselḥeḍ s leḥnana-k meqqren agdud-agi i d-tessukkseḍ. Tettawiḍ s tezmert-ik ɣer tmurt i s-theggaḍ. D Illu-nneɣ i iḥekmen. D tidet, d agellid. Sidi Ṛebbi ad yeḥkem i lebda. Sidi Ṛebbi ad yeḥkem i lebda. Illu-nneɣ ad yeḥkem i lebda. Sidi Ṛebbi ad yeḥkem i lebda. Sidi Ṛebbi ad yeḥkem i lebda. Yettubarek Sidi Ṛebbi. Muqel kan ar Musa, ur s-tuqiɛ deg wacemma. Ad s-tiniḍ ur yesɛi ara akk aɣbel. Ssaɛli ṣṣut-ik a Ilyab, aql-i mmuteɣ si laẓ, ur zmireɣ ara ad k-n-sleɣ. Aɛebbuḍ-ik isbeɛbuɛ am izimer i s-d-ukken ar tmezliwt. D nekkni ara yemmezlen ma ur nufi ara d acu ara nečč. Amek ihi? Yefka-yawen-d Ṛebbi lmakla ara teččem ass-agi, ha? A Musa, ɛni yewwi-yaɣ-d Ṛebbi ad nemmet si laẓ dagi? Ma yella d wagi d lebɣi-ines, ad d-yeḍru. Teẓriḍ d acu ara nexdem tura, neɣ ala? Ad kemmleɣ lebɣi n Sidi Ṛebbi alma d taggara. Ṛebbi yeǧǧa-yaɣ ad nemmet dagi deg umkan-agi. Yeǧǧa-yaɣ. Teqqareḍ Ṛebbi yeǧǧa-yaɣ? Amek, Ṛebbi yerra-ken-id ɣer ubrid? Kenwi ad teqqarem yeǧǧa-yaneɣ. Amek, agdud-ik yettmettat si laẓ, keččini tettferriǧeḍ deg-s a Musa? Ɛni tebɛem-d argaz-agi ɣer uneẓruf i wakken ad tlaẓem? D tidet, Musa d argaz lɛali, meɛna yezmer ad yili yeffeɣ i lebɣi n Ṛebbi. Ɣef wannect-agi i ilaq fell-aɣ ad t-nɛiwen. Yyaw ad tt-nesteqsi. Ur zmireɣ ara! D acu ara wen-xedmeɣ? Sidi Ṛebbi i tt-id-iceggɛen! Ur zmireɣ i kra a Meryem! Suter i Ṛebbi a Musa ad yeḥbes times-agi! Azzlet-d ɣer dagi! Ayaw ad tt-nesteqsi! Di leɛnaya-k! Sellek-aɣ! Xdem kra n lberhan! Aql-i deɛɛuɣ, d ayagi i zemreɣ ad xedmeɣ. Di leɛnaya-k a Musa, sellek-aneɣ, ur ttkel ara fell-aɣ, di leɛnaya-k a Musa, di leɛnaya-k. A Musa! Acuɣer a Sidi Ṛebbi i tesbabbeḍ taɛkumt n lɣaci-agi? Mačči d nekk i ten-id-yesɛan i wakken ad ḥeṣleɣ deg-sen. Ur zmireɣ ara ad bibbeɣ taɛkumt-nsen weḥd-i. Ẓẓayet aṭas fell-i. Agdud atan yettraǧu a Musa. D acu bɣan? Bɣan ad sen-d-yefk Sidi Ṛebbi ad ččen. Ur ɣ-d-yewwi ara ar daki ar uneẓruf i wakken ad nemmet a Musa. Kecmet ar iqiḍunen-nwen, ur d-tteffɣet ara arma d ṣṣbeḥ. Sidi Ṛebbi s yiman-is i wen-d-yefken aɣrum. Aɣrum? Amek? Ukan ad telḥuḍ azal n waggur ur tettafeḍ ara aɛeqqa n yired. Nniɣ-d kecmet ar iqiḍunen-nwen. Ur d-tteffɣet ara arma d azekka ṣṣbeḥ. Harun, ffeɣ-d kan ad twaliḍ. D acu-t wagi, a Musa? Ɛreḍ-it kan. Bnin, a ccaf! D tidet, bnin, ččet kan, ččet. Ahaw, jemɛet-d aɣrum n Sidi Ṛebbi. Awit-d iḍellaɛen, tɛiwnem-d tilawin ad jemɛent. D wagi d aɣrum-nneɣ. Semmit-as tamanna. Tamanna? Ih, d Ṛebbi i ɣ-tt-id-iceggɛen. Ldi imi-m, ečč. Ẓid. Mkul ṣṣbeḥ ad tjemɛem tamanna, azal kan ara teččem ass-nni. Ilaq ad tesɛum deg wulawen-nwen leqniɛa. Ur jemmɛet ara akter n wayen ara teččem ass-nni, axaṭer Sidi Ṛebbi a wen-d-ittmuddu mkul ṣṣbeḥ. Ma txuṣṣem liman di Sidi Ṛebbi, tjemɛem akter, a wen-terku. Ad terku. Nniɣ-ak ad terku. Bnin. Nniɣ-ak ad terku. Tura aql-aken d ilelliyen. Ilaq ad testeɛfayem yiwwas di ssmana. Ad yili d ass usteɛfu. Ulac lxedma ass wis sebɛa. Ass wis sebɛa? Ass-nni ur txeddmem acemma. Amek? Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ad testeɛfum. Acu d lmeɛna-s? Sidi Ṛebbi yenna-yi-d, ur txeddmem ara ass wis sebɛa, meɛna ad testeɛfum. Ass-nni ur ilaq ara ad tjemɛem tamanna. Acu kan ass wis setta ad tjemɛem sin imuren, ur terku ara. Ass-nni ulac axeddim, ah? D asteɛfu. Ass wis sebɛa. Ass wis sebɛa, ulac axeddim. Tikkelt nniḍen deg ara k-ixaṣ liman di Sidi Ṛebbi a Sirak, ḥader ad k-iffeɣ leɛqel, mmekti-d ayagi. Ɛni ad ntett kan aɣrum d aḥerfi? Tameddit-agi, Sidi Ṛebbi a wen-d-iceggeɛ aksum. Ha? Aksum? Segmi d-neffeɣ si Maṣer ur neẓri aksum. A wen-d-iceggeɛ Ṛebbi aksum, yerna ad teččem alamma yeffeɣ-d seg wanzaren-nwen asirak. Ur ttagad, ad teččeḍ aksum. Aksum. Yitru. A Yitru! Ɛeslama-inek! Lɛeslama-inek a Yitru! Acḥal i ken-cedhaɣ! Sliɣ a mmi s wayen i yexdem Ṛebbi yis-k. Daymi d-usiɣ ad waliɣ s wallen-iw. Ibeggen-aɣ-d Sidi Ṛebbi leḥmala-ines. I Sifura, amek tella? Ur tt-yuɣ wara. Ǧǧiɣ aṭas di lḥeqq-is. Sifura d taɛeqlit. Tefhem ayagi. Nniɣ-ak ad teskiddibeḍ! Ur skiddibeɣ ara, d tidet i d-nniɣ. Ilaq-ak ad tuẓumeḍ 30 n wussan. Ma d keččini, ad tuẓumeḍ 60 n wussan. A Benyamin, qerreb-d ɣer dagi. Ilaq-ak ad teḥṣuḍ belli akken ittṛebbi ubabat mmi-s, akken daɣen i k-ittṛebbi Sidi Ṛebbi ula d keččini. Ha? Ṛuḥ di lehna. Dayen tura, Musa ilaq ad yesteɛfu. Uɣalet-d azekka ad yefru timsal-nwen. Atan qrib ad yeɣli yiṭij. Acuɣer akka kullec d kečč i t-ixeddmen? Sselmadeɣ-asen awal n Sidi Ṛebbi akked lewṣayat-is, am akka twalaḍ. Walaɣ agdud-agi yeskiw ifadden-ik, yerna keččini tqebleḍ. Kemmini daɣen tɛemmdeḍ ɣef wayagi. Ur kem-iɣaḍ ara gma-m? Ur k-qebbleɣ ara i d-tiniḍ imeslayen-agi. Ula d kečč a Harun. Tɛemmdeḍ ad ihlek Musa s ufus n wegdud-is. Walit, atan yeɛya. Akka i yettbarak Sidi Ṛebbi iqeddacen-is? Yitru! Dayen. Imeslayen-agi-inek qesḥit. Qesḥit. Umeɛna tesɛiḍ lḥeqq. Agdud-agi, d lmuḥal ad s-tizmireḍ weḥd-k a Musa. Mačči d keččini kan iwumi d-issawel Ṛebbi i wakken ad tqedceḍ fell-as. Ula d Harun yessawel-as-d Ṛebbi. Ḥess-iyi-d. Ad k-d-fkeɣ yiwen n ṛṛay. Nadi ɣef yemdanen iḍuɛen Ṛebbi. Err-iten d imḍebbren ɣef wegdud. Ad d-lhun d timsal timeẓyanin, ma d timeqqranin lhu-d deg-sent keččini. S wakka, ad tifsus fell-ak taɛkumt, yerna ad theddnen merra yemdanen. Wehmeɣ acuɣer nesɣaray ulawen-nneɣ mi ara s-nsel i tidet. Ur k-t-id-nniɣ ara? Iban tettḥemmileḍ war ak-inin tesɛiḍ lḥeqq. Keččini d aselmad iweɛren a Yitru. Umeɛna d tidet i d-teqqareḍ. Agdud-agi, ilaq-as ad yelmed amek ara iɛic mebla leqwanen i d-yewwi si Maṣer. D Ṛebbi ara iḍebbren fell-aɣ s ccariɛa-ines. Zeɛma twejdem? Acuɣer asteqsi-agi? Nekni i ileḥḥun deg uneẓruf, nettkel ɣef Ṛebbi yal ass. Ɛni tḥesbem aṛebbit-nni i n-teǧǧam di Maṣer yecba aṛebbit i tesɛam deg yigenwan? D acu d lmeɛna imeslayen-agi? Ccariɛa weḥd-s ur tenfeɛ ara a Meryem. Agdud ilaq ad yelmed amek ara tt-itbeɛ s yiman-is, mačči s Musa neɣ s umdan nniḍen, mačči s ccuka neɣ s wenzel ara tt-itbeɛ, meɛna s lebɣi-s. Ad tt-iqader, axaṭer d ilelli i yella di lecɣal-is. Asmi ara yefhem ugdud ayagi, ad iḥṣu belli d ilelli i yella. Sya ar ass-n, ad yeqqim d akli. D wagi i d asirem-iw a Yitru. Ad izmiren i yiman-nsen. Kečč d aɛeqli a Musa. Ad xedmeɣ am akka d-tenniḍ, ad bduɣ axtir n yergazen-agi azekka. Tameddit-a. Yerna ad zwireɣ di Harun. Tanemmirt ɣef ṛṛay-agi. Ar wanda tetteddum tura? Waqila a ɣ-iselḥay Ṛebbi ɣer wedrar n Sinay. Ruḥet ihi, ad yili Ṛebbi yid-wen. Ruḥ di lehna. D wagi d adrar n Sinay. Dagi i d-yehder Ṛebbi tikkelt tamezwarut. Deg udarnu-nni ireqqen. Yessawel-iyi-d Sidi Ṛebbi ad aliɣ. Wissen kan ma ad izmireɣ a Yacuɛ? Ma d netta i d ak-d-issawlen, tzemreḍ ad truḥeḍ a Musa. Lemmer i yi-d-yefki meqqar arkasen n lɛali. Musa! D Musa! Atan yuɣal-d Musa! Musa yuɣal-d! Musa! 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 Sellet-d! Ay arraw n At Isṛayil! Sellet-d i wayen i wen-d-yenna Ṛebbi! Ḥesset-as-d i ccariɛa-ines! Sidi Ṛebbi yeqqar-awen-d: Twalam acu xedmeɣ i Imaṣriyen zdat-wen, d wamek i ken-id-zegreɣ i lebḥer ɣef uḍar, i wakken ad ken-id-awiɣ ɣer ɣur-i. Ma yella tettaɣem awal-iw, tettaṭṭafem di lɛahd-inu, ad tuɣalem d agdud yettubarken akteṛ n leǧnas nniḍen meṛṛa, ay arraw n At Isṛayil. Ṛebbi yenna-d: Ddunit meṛṛa d ayla-w. Meɛna kunwi ad tilim ɣur-i d lmuqeddmin n Ṛebbi, d agdud n yimqeddsen. Ma tḍuɛem ccariɛa-inu, yerna tḥerzem lɛahd-iw, akka i wen-d-yenna Sidi Ṛebbi. Ad nqader meṛṛa lewṣayat i ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi a Musa. Anaɣ akka? I tura, ṣṣeḥ iban-ak-d Ṛebbi a Musa? Tebɣam ihi ad teslem s yiman-nwen i ṣṣut n Sidi Ṛebbi? Agdud yebɣa ad iẓer ma s tidet sɣur Ṛebbi i k-d-kkan imeslayen-agi, mačči sɣur-k. Ur iyi-tumineḍ ara a Sirak? Ma tebɣam ad teslem i taɣect n Sidi Ṛebbi s imeẓẓuɣen-nwen, ilaq ad theggim iman-nwen qbel, yerna ad tilim zeddigit. Axemt aman, axemt. Semmḍit. Aman-agi semmḍit sduqqusen. Ass-agi nsired imeẓẓuɣen-nteɣ. Sidi Ṛebbi yenna-d: Zzizdeg agdud, ilaq ad ssirden iqendyar-nsen. Azal n tlata wussan ad ɛezlen iman-nsen ɣef tilawin-nsen. Ili-ken twejdem, axaṭer ass wis tlata, Illu-nwen ad d-iṣubb ɣef udrar n Sinay, agdud merra ad s-isel. Zzizdiget ulawen-nwen, mačči kan d lǧessat-nwen. Heggit iman-nwen ad tbeddem zdat Sidi Ṛebbi. Ccɣel-iw qrib ad ikfu, a Harun a gma. Sya ɣef sawen Sidi Ṛebbi ur d-ihedder ara sgelli. Meɛna ad s-d-ihedder ugdud qbala. Awa, akken ibɣu yili a Musa, agdud ad yeḥwiǧ kra n imḍebber. Awah a Harun, ur lliɣ ara d imḍebber. Nekk d argaz am wiyaḍ i yextar Sidi Ṛebbi. Tura mi ɣ-d-issufeɣ si Maṣer s tezmert-is akked lebɣi-s, ifuk ccɣel-iw. Dayen, ifuk ccɣel-iw a gma. Sidi Ṛebbi yejmeɛ-iken-id akken ad teslem i wawal-is, iwakken ad tkecmem di lemɛahda ara yexdem yid-wen ass-agi. S wakka ad tilim d agdud-is, netta ad yili d Illu-nwen. Ihi ma yella tebɛem lewṣayat ara wen-d-yefk ass-agi, atan ad tidirem, ad teftim, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek di tmurt-nni i yewɛed i lejdud-nneɣ, Ibṛahim d Isḥaq akked Yeɛqub. Ay Illu n Ibṛahim, aql-aɣ dagi zdat-k. Hḍer-d i ugdud-ik. A Musa! Ini-as i Ṛebbi ur d-ihedder ara yid-neɣ! Musa! A Musa! Ini-as i Ṛebbi ur d-ihedder ara yid-neɣ! Ur ttagadeḍ! Ad nugad ad nemmet a Musa, di leɛnaya-k! Ur ttagad! Ur ttagadet ara! D Illu-nwen! Hder-aɣ-d kan keččini a Musa, mel-aneɣ awal-ik! Ala! Ula d nekk d amdan am kečč! Ma yella sliɣ-as nekkini, ula d kunwi tzemrem ad s-teslem! Sel-as! Sel-as i taɣect-is a Sirak! Ala! Sel kan keččini i ṣṣut-is! Di leɛnaya-k, a Musa! Nugad ad nemmet! Ttxil-k a Musa! Ih, ih! Ay At Isṛayil! Slat i taɣect n Ṛebbi! Sidi Ṛebbi yeqqar-awen-d: D nekk i d Illu-nwen i ken-id-yessufɣen si tmurt n Maṣer. Ur tettɛebbidem ara iṛebbiten nniḍen deg umkan-iw. Ur tettaǧǧaḍ ara lmeṣnuɛat ara imetlen. Ur tettɛebbideḍ, ur tettseǧǧideḍ i iṛebbiten nniḍen. Ur ttgalla ara lḥanet s yisem n Sidi Ṛebbi. Ɣur-wat ad tettum ass n westeɛfu, axaṭer d ass iqedsen. Ur tettu ara ass n westeɛfu. Qader baba-k akked yemma-k, iwakken ad ɣezzifen wussan-ik di tmurt anda tettɛiciḍ. Tmurt anda tettɛiciḍ. Ur tneqqeḍ ara tamgerḍt. Ur tzennuḍ ara. Ur ilaq ara ad takreḍ. Ur ilaq ara ad tefkeḍ cchada n ẓẓur mgal gma-k, lǧar-ik neɣ lɣir-ik. Ur teṭṭamaɛeḍ ara deg uxxam n lɣir-ik. Ur tettawiḍ ara tameṭṭut-is akked wayen yesɛa. Illu-nneɣ ihder-d i ugdud-is. Yefka-yaɣ-d ccariɛa-ines. Ccariɛa n lemɛahda. Slam-as ay At Isṛayil. Slam-as ay At Isṛayil. Musa, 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 awit-d aman, awit-d. Musa. Ilaq-iyi ad aliɣ ɣer udrar. Axaṭer Sidi Ṛebbi yebɣa ad wen-d-yefk tiblaḍin deg ara wen-d-yaru ccariɛa-ines. Ɣur-wat ad tneǧsem, qqimet d izedganen alamma uɣaleɣ-d. Izdiget. Ili-ken twejdem i wakken ad wen-d-yefk Sidi Ṛebbi leqwanen n ccariɛa-ines. Yacuɛa. A Yacuɛa, iyya-d yid-i. Ddu-d yid-i. Ihḍer-d seg-i Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yedder, Sidi Ṛebbi yedder. Ssizedget ifassen-nwen, berka. Rnut ssizedget ulawen-nwen. Ay Yacuɛa. Tagi d timmuhbelt. Aggur-ayagi ulac lexbar-is. Ay yernu ur yiwi ara akked-s aɛwin. Tanemmirt a Qawra. Berka tessusmem, d acu d taluft-agi i ken-iceɣben? Ur tufiḍ d acu-t, d aqeṣṣer kan ttqeṣṣir. Aha, a Qawraḥ, ini-as-d kan ayen yellan. Ɛni mačči d gma-s n Musa i yella? Nekkini mačči am Musa, nemxallaf. Tzemrem ad d-thedrem ɛinani. Iwweḍ waggur-agi segmi iruḥ Musa. 30 n wussan netta deg udrar n Sinay. Amek yeqqim annect-a mebla aɛwin? D acu tebɣiḍ ad t-xedmeɣ? Ayɣer ur tettaliḍ ara ar ɣur-s? Teẓriḍ ulamek ay aliɣ. Ilaq ad t-nerǧu akka d izedganen. D izedganen? Nessirid tlata tikkal deg wass, wehmeɣ i wacu. Mačči i wacu a Sirak, ini-d i wumi. Ad nexdem akken i d-yenna Musa. Ilaq ad nerǧu. Ameslay yeshel a Harun, ad nexdem ayen s i iweɛren. Lɣaci-nneɣ tqellqen, ttucewwlen. Ilaq ad txedmeḍ kra. A Harun! Ɣiwel! Ur nxeddem ara ayen ur d-yenni ara Musa. Ɛni tettuḍ asmi t-isakk fell-ak waḍu? Xaṭi, tecfiḍ-as. Ihi, ilaq ad naɣ awal-is, ad nerǧu. Ar melmi? Ad wen-qqareɣ fehmet ciṭuḥ, d irgazen imeqqranen akk i tellam. Ḥebs tura, susmet, Musa ad d-yuɣal. Naw, susmet! Ɛeddan 32 n wussan seg wasmi i iruḥ Musa. Ar ass-a ur d-iban ara lexber-is. Ar melmi akka ad t-nettraǧu? Neɣ yessufeɣ-aneɣ-d si Maṣer i wakken ad ɣ-yeǧǧ ad nemmet dagi, ah? Ihi ruḥet ad tuɣalem. Uɣalet. Tessnem kan ad teggalem deg-neɣ. D wagi tura i d rrbeḥ i ɣ-d-tennam ad t-id-naf dagi? Axir azaglu n Ferɛun. Neɣ ad nettaɣ awal am iderɣalen i umɣar-agi yemmuten ahat deg udrar n Sinay? Musa ur yemmut ara! Izmer. Ɛni tesɛiḍ ṛṛay nniḍen ad tefkeḍ a Sirak? Ih, sɛiɣ. Berkat ur ttkalayet ara ɣef Musa. D tidet! Ur neẓri ara d acu yeḍran yid-s. Ad nqerreb ɣer Ṛebbi akken nebɣa nekni. Ad t-neɛbed akken i ɣ-yehwa. Ad s-d-nexdem yiwen lmeṣnuɛ s ifassen-nneɣ. Ad yili d aṛebbit ara nettwali, ara nettnal. Teslam s yiman-nwen i wayen i d-yenna Ṛebbi. Ur txeddmem ara lmeṣnuɛat ara yemmten. Mačči d lmeṣnuɛ menwala a Harun. Lameɛna ad yili d aɛejmi. Ad t-nexdem s ddheb yeṣfan akked twiztin ɣlayen d wayen akk nesɛa dagi. Ad aɣ-yili d ttbut a Harun, deg uneẓruf-agi i yexlan. A Harun, ur sen-smeḥsis ara. Ar ass-a d Ṛebbi i ɣ-ittselliken. Yernu mazal ad yili yid-neɣ ma nettkemmil nettḍuɛ awal-is. Ih, d tidet a Meryem. Acḥal i mazal i wakken ad tfehmem belli Musa dayen yemmut, ur d-yettuɣal ara? Netta ahat atan yerka deg udrar n Sinay. Musa ur yemmut ara. D lmuḥal, d liman-nwen s Ṛebbi i yemmuten. Susem kemmini! Agdud yeḥwaǧ tura ayen ara t-iwellhen ad yettkel fell-as, ad yettmuqul ɣur-s. Ad tidet a Harun. Rǧut tura ad d-yuɣal Musa, imiren ad nwali amek ara nexdem. Xaṭi a Harun, neḥwaǧ ayen ara ɣ-iwellhen, ara ɣ-imlen abrid. Acḥal i mazal ad t-nerǧu? 7 wussan. Harun, 7 wussan. Ṣebret, di leɛnayat-nwen. Rǧut 7 wussan. Ẓriɣ belli ad d-yuɣal Musa ɣur-neɣ. Umneɣ belli ad d-yuɣal Musa. Harun. Harun, tcukkeḍ di tuɣalin n Musa? Yeɛni tqesdeḍ ad teǧǧeḍ abrid n Sidi Ṛebbi? Nniɣ-asen ad rǧun 7 wussan. Atan tura kfan 7 wussan-nni. A Harun! Ɛewwlen ad xedmen lebɣi-nsen, yak tessneḍ-ten. Harun, dayen aql-aɣ nemcawar wway gar-aneɣ. 7 n wussan-nni ɛeddan. Tura yewweḍ-d lweqt ad nexdem ṛṛay-nneɣ. Atan ṛṛay ɣur-wen. Harun yeqbel ayen i s-nenna. Jemɛet-d merra ddheb-nwen d twistin-nwen. Ad d-yessufeɣ ayen yesɛa. Heggit-d iman-nwen! Heggit-d iman-nwen ay iḥeddaden! Tettubarek ccbiha n tezmert i ɣ-d-yessufɣen si tmurt n Maṣer. Ad tettwaqeddes ṣṣifa-inek. Nessutur deg-k ad tiliḍ yid-neɣ dayem. Tagi i d ccbiha tajdiṭ n uṛebbit-nwen anezmar. Ferḥet yis! Ferḥet yis imi yella gar-awen ass-a! Ferḥet! Hey! Akka i tettṛebbiḍ Ṛebbi di lɣiyab-iw? Nekkini, nekk ur lliɣ ara am kečč a gma. Nekk teẓriḍ ur sɛiɣ ara tazmert. Ad nɣil temmuteḍ a Musa. Ad tɣileḍ ad k-nerǧu i lebda? Ccariɛa n Ṛebbi! Afus n Ṛebbi! Iwakken ad ken-id-yessufeɣ si taɣert n wulawen-nwen, meɛna tɛuṣam-t! Ala, ala a Musa! Ma yella d tidet wagi d awal n Ṛebbi a Musa, acuɣer yeftuts am ujeqdur? Twalam tura? Musa ur yezmir ara a ɣ-isellek si liḥala-agi. Ad nezwir aɛejmi-agi zdat-neɣ, imiren ad walin akk leɛrac nniḍen liman-nneɣ d tezmert-nneɣ. Txedɛem lemɛahda i yexdem Sidi Ṛebbi yid-wen. Attan tura terreẓ di lqaɛa zdat-wen. Ma llan gar-awen wid i mazal bɣan ad ḍeɛen awal n Ṛebbi, ad d-qerben ɣer dagi, ad d-bedden yid-i i wakken ad ttwaselken. Ay atmaten! Ay adrum n At Lwi! Acḥal ayagi i d-telḥam akked Ṛebbi! Tura ad s-tezzim s weɛrur? Ayaw ar ɣur-neɣ, beddet-d ɣer tama n watmaten-nwen! Ɛni yeffeɣ-iken leɛqel? Tebɣam ad temmtem deg uneẓruf? Ddut-d yid-i. Ad twalim, d nekk ara wen-d-yawin tilelli. Wid yebɣan ad tebɛen abrid n Ṛebbi, ad bedden s idis-iw. Win yebɣan ad isellek iman-is seg uneẓruf-agi, ad yeqqim yid-i. Azekka taṣebḥit ad neṭṭef abrid. D aɛejmi ara ɣ-iseddun. Tedrewceḍ a Musa. Nekk ad tebɛeɣ abrid-iw. Ur tezmireḍ ara ad yi-d-tḥebseḍ. Nɣet irgazen-agi ixeddaɛen! Musa! Atah wayen i d-yenna Ṛebbi: Kra n wemdan ara idenben mgal-iw, ad mḥuɣ isem-is seg udlis-iw. Xedmet ayen i d-yenna Ṛebbi. Zzizedget agdud. Xaṭi a Musa. Sleɣdet aɛejmi-agi alamma yuɣal d aɣebbar. Smiret-t deg waman i tettessem. S wakka ad teswem lecɣal-nwen imcumen, yerna ad tɛerḍem terẓeg-ines. Ɣer wanda ara truḥeḍ? Ad ssutreɣ i Sidi Ṛebbi leɛfu. Ad dɛuɣ ɣur-s aman ad awen-isemmeḥ ddnubat-nwen. D Musa! A yuɣal-d Musa! A Musa! Wigad-agi d idammen n leɛqed i yexdem Sidi Ṛebbi yid-wen. Walit ccɣel-nwen, ay at Isṛayil. Tebnam lǧameɛ-agi s ifassen-nwen. Da ara tettemlilim akked Sidi Ṛebbi, Illu-nwen. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi, iḥerz-iken. Ad d-yezzi udem-is ɣur-wen. Ad d-yecceɛceɛ tafat-is fell-awen. Ad ken-id-iɣit s ṛṛeḥma-s. Ad d-yessers fell-awen talwit. Tanemmirt. Ɛeddan 10 wussan segmi d-nruḥ seg udrar n Sinay, yerna mazal iḍul ubrid i ɣ-ittraǧun. Yerna anagar tama-nni i yellan ad tt-nečč. Ih, a Harun. Tecfiḍ ɣef leɛwayed di Maṣer, mi ntett iselman alamma neṛwa? S tidet, lqut yella s waṭas. Tella ula d lxeḍra. Meɛna ntett si tsigar n Ferɛun. Lameɛna dinna ur nxuṣṣ ara deg wučči. Akka i tettmenniḍ ad tɛiceḍ a Meryem? Ad teččeḍ neɣ ad tellaẓeḍ s lebɣi n umdan nniḍen? Ih, meɛna aql-i nettmenṭareɣ deg uneẓruf s lebɣi n gma. Tenwiḍ yeffeɣ-iyi leɛqel i wakken ad rɛiɣ weḥd-i ɣef ugdud? Ɛni d nekkini weḥd-i i ken-id-issufɣen si Maṣer? Xaṭi, nettekka irkelli. Tɣileḍ i kečč kan iwumi d-yehder Sidi Ṛebbi? Meryem. Ur k-iceggeɛ ara Ṛebbi s aneẓruf ad temmagreḍ Musa? Mačči d kečč i iheddren s yisem n Ṛebbi zdat n Ferɛun? Ɛni segmi n Musa kan i ihedder Sidi Ṛebbi? A Meryem, xaṭi. Acuɣer i d-teqqareḍ imeslayen am wigi? Teẓriḍ belli Musa ur yessimɣur ara iman-is. Mačči d ccan i yettnadi. Kečč ur d-ggar ara iman-ik. Meryem. Ayen akka merra i nenneḍ ur yenfiɛ ara. Ahat ala Ṛebbi i yeẓran anwa i d abrid iṣeḥḥan. Iẓra, ih. Asmi ara ɣ-d-iwali newjed, imiren a ɣ-issiweḍ. Ɛni mazal ur newjid ara? Mazal, ih, mazal. Lukan a ɣ-issekcem Sidi Ṛebbi s uzekka ɣer tmurt n Kanɛan, amek ara neddu? Teḥṣiḍ ɛni newjed i wakken ad netbeɛ lewṣayat-is? Ad nizmir ad tent-neḥrez akken ilaq a Meryem? Ṛebbi yebɣa ad nili d agdud iqedsen. Ilaq ad nxemmem i warrac-nneɣ ar zdat. Nebɣa tamurt deg ara nezdeɣ, ad nerṣu deg-s. Acu tebɣiḍ ad nessirem nniḍen? Ad nessirem tagmat d unadi ɣef lebɣi n Sidi Ṛebbi, mačči ɣef lebɣi n iɛebbaḍ-nneɣ. A Meryem! A Meryem, d acu kem-yuɣen? Ur ttaggad ara! A Meryem! A Meryem! Ur ttaggad! Ur ttaggad a Meryem, aql-i dagi. Aql-i ɣur-m, ur ttaggad, d acu kem-yuɣen? Di leɛnaya-m, a Meryem! Serreḥ, serreḥ ad waliɣ. D lferṣ a Musa! D lferṣ! A Sidi Ṛebbi! Di leɛnaya-k ur ttɛaqab ara ɣef ddnub i texdem. Ur teẓri ara d acu texdem a Sidi Ṛebbi, sseḥlu-tt. Ur ttaǧǧa ara ad temmet a Baba Ṛebbi ɛzizen, di leɛnaya-k ɛfu-yas. Semmeḥ-as a Baba Ṛebbi ttxil-k. Di leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi, ɛfu-yas a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k. Yenna-d Ṛebbi ad tettwaɛzel berra n taddart alma ɛeddan sebɛa wussan. Mi fukken sebɛa wussan ad teḥlu. Imiren tezmer ad d-tuɣal ar gar-aneɣ. Awit-tt. Awit-tt! Atan Sidi Ṛebbi iḥunn fell-as. Neǧseɣ. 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 Ruḥ akkin. Neǧseɣ. Nekk d Musa, cwiṭ n lqewt i m-d-wwiɣ. Ur d-ttqerrib ara, Musa. Xaṭi a Meryem, ilaq ad teččeḍ. Ruḥ akkin, di leɛnaya-k, ur d-ttqerrib ara, Musa. Nniɣ-am ala. Acuɣer i d-tusiḍ ɣur-i? Axaṭer d weltma. Semmeḥ-iyi mi tɣileḍ ssemɣareɣ iman-iw. Hedreɣ-ak-d s zzɛaf. Iɛaqeb-iyi Ṛebbi. Ṛebbi ihedder-iyi-d a Meryem, am akka m-n-heddreɣ nekk. Ur uklaleɣ ara ad iliɣ d aqeddac-is. Ayɣer i yextar nekk? Ayɣer? Ur ḥemq ara ula d kečč, ulac ad tettuɛaqbeḍ am nekk. Ṛebbi d kečč i yextar. Nekk ɣelṭeɣ. D wagi i d lebɣi-s. Ɣas ferḥ a Musa. Tesɛiḍ lḥeqq. Sebɛa wussan atan qrib ad kfun. Ad neṭṭef abrid ar tmurt n Kanɛan i ɣ-iweɛɛed Sidi Ṛebbi. Ad nruḥ akk akken nella. Attaya tmurt i yewɛed Sidi Ṛebbi i lejdud-nneɣ a mmi. Walit amek tecbeḥ tmurt n Kanɛan. Ad k-iniɣ tidet a Musa, neɣleḍ aṭas, aṭas imi ncukk deg-k. Ha-tt-an tmurt n Kanɛan. Semmeḥ-aneɣ a Musa, ur nettuɣal ara ncukk deg-k. Ulac uɣilif ma tcukkeḍ deg-i a Qawraḥ. Ɣur-k kan ad tcukkeḍ deg wayen i d-yeqqar Sidi Ṛebbi. Axaṭer ayen i ɣ-yewɛed, a ɣ-t-id-yefk. Melmi ara d-iban Sidi Ṛebbi ad yelḥu zdat-neɣ? Ur d-ittban ara. Amek? Twalaḍ deg wacḥal yid-neɣ i nella neɣ ala? Ɛni tɣileḍ nezmer ad nekcem tamurt n Kanɛan ad tt-nezdeɣ kan akka s sshala? Yeɛni twalam yella wamek ara tt-nekcem akken nniḍen? D Ṛebbi a ɣ-d-ifkan ttawil a Musa. Ma yella s tidet nebɣa ad nuɣal d ilelliyen a Ilyab, ilaq-aɣ ad nelmed amek ara nettkel kan ɣef yiman-nneɣ. Yacuɛa, xtar-d 11 yergazen, yiwen si yal adrum, awi-ten yid-k, truḥem ar Kanɛan. Rret ddehn-nwen merra ɣef wayen ara twalim dinna, terrem-aneɣ-d s lexbar. Kaleb, n udrum n Yahuda. Labi, Malti, Cakab, Camɛiya. Lemmer ad nekcem tamurt-agi, ad ɣ-nɣen merra, a Yacuɛa. A Labi, acuɣer i tugadeḍ ad tkecmeḍ tamurt i yewɛed Sidi Ṛebbi i lejdud-nneɣ, Ibṛahim, Isḥaq akked Yeɛqub? Nekk ur qebbleɣ ara ad awiɣ tawacult-iw ɣer lmut neɣ ɣer tkelwa. Meɛna Sidi Ṛebbi ad iḥareb fell-aɣ, netta ara ɣ-iseddun. Sɛu leɛqel a Yacuɛa, sɛu. Sɛedda 40 n wussan dagi, 40 n wussan. Ad twalaḍ akk ayen i nwala. Timdinin-agi merra zzin-asent leṣwar, imezdaɣ-nsen ǧehden. Yerna deg aṭas yid-sen i llan. Anda ara d-tban tezmert-nsen zdat tezmert tameqqrant n Sidi Ṛebbi, i ɣ-d-issufɣen si Maṣer mi yerẓa Ferɛun akked lɛesker-is? Tebɣiḍ ad tsebbleḍ tirwiḥin n twaculin-nneɣ, a Yacuɛa? Ma d Sidi Ṛebbi ara ɣ-iseddun, ur ɣ-yettaɣ wara. Ayaw. Ur smeḥsiset ara, Yacuɛa-agi yeffeɣ-it leɛqel. Walit-t, iban d tamana-nni i itett yal ass i s-yerwin leɛqel-is. Neɣ ahat d iṭij uneẓruf i k-iṣerɛen, almi ur teẓriḍ d acu ara d-teqqareḍ. Izmer lḥal, meɛna ur ibeddel wul-iw, ur ibeddel liman-iw. Yerna lettkal-iw merra atan ɣer Sidi Ṛebbi. Anwa i izemren deg-wen ad d-yini akka? D tirrugza tagi, mi ara tqemmreḍ s terwiḥin-nneɣ? Tagi mačči d tamsalt n tirrugza. Sɛiɣ kan liman deg wayen i d-yenna Sidi Ṛebbi. Aṭas n lweqt i tesɛeddaḍ d Musa, teṭṭafareḍ am uqjun. A tura d lweqt ad tesxedmeḍ allaɣ-ik. Anef-asen, ur sen-ttak ara awal, anef-asen. D ayen i ixeddem, nekkini daɣen. Numen belli Sidi Ṛebbi yella dima yid-neɣ, ur ɣ-yettaǧǧa ara neɣli. Ruḥet ihi, ad twalim ur ken-snegren ara wat Ḥiti. Walaɣ-ten, ǧehden kter-nwen, ugaren-ken di leslaḥ akked lɛesker, a timdinin-nsen weɛrit i unekcum. Meɛna ma yella Sidi Ṛebbi yid-neɣ, mebla ccek a ɣ-issiweḍ di laman. Am isamaren itteddun ɣer ujenwi. Akka, ih. D tidet, ah! Berkat ur ttcekkut ara deg Yillu-nwen. D netta i ɣ-d-issawḍen almi d dagi. Walit, walit ɣer wanda i ɣ-d-iwin. Nerwa amenṭar gar wedrar d uneẓruf. Yernu nwala ula d atmaten myenɣan gar-asen ɣef ddemma n uɛejmi n ddheb. Isɛetteb-aɣ segmi d-nebda abrid, seg wass ɣer wayeḍ mebla asteɛfu. Ahat daɣen ula d wagi d ajerreb nniḍen. Anida mačči aṭas deg-neɣ ara imenɛen daɣen. Akka, ih, d tidet i d-yenna. Tamurt-agi i ɣ-tweɛdem ad tt-nekcem, d tamurt i zedɣen yakan wat Ḥiti akked wat Yibus. Iwacu-tt tmurt yettcercuren d ayefki d tament ma yella drus deg-neɣ kan ara d-yesfaydin seg-s? Iwacu-tt? Ini-aɣ-d a Musa, daɣen d ajerreb nniḍen? Anida akka ẓriɣ nekkini? Ayen akk i wen-d-nniɣ d ayen i d iyi-d-ihedder Sidi Ṛebbi. Nekk yumeṛ-iyi-d ad ken-id-ssiwḍeɣ ɣer tmurt i yewɛed i lejdud-nneɣ, ad t-ḍuɛeɣ mebla ma cukkeɣ deg wawal-is. Ahat yewweḍ-d lawan anida nesbedd amḍebber nniḍen. Win ara yelhin s wegdud akken ilaq, i wakken ad yili di lehna. Win ara ifehmen lumuṛ n Sidi Ṛebbi akken iwata lḥal. Amḍebber nniḍen? Ih! Ur ifut ara lawan i wakken ad nsellek tirwiḥin-nneɣ. Axir-aɣ ad nuɣal ɣer Maṣer wala ad nemmet dagi, neɣ s ijenwiyen n at tmurt-agi. Ḍebbret iqerray-nwen, xedmet akken i wen-yehwa. Di Maṣer axir. Di meqqar neẓra acu i ɣ-ittṛajun yal ass. Ifxir-aɣ imḍebber ajdid. Neɛya deg uḍebber n Musa akked Harun. D nutni i d ssebba, seg wasmi d-nebda abrid yid-sen, anagar lḥif d leɛtab d lhemm i d-nettmagar. D kunwi i d-yesseɣlin lɛiqab ɣef yiman-nwen, axaṭer tɛuṣam awal n Sidi Ṛebbi Illu-nwen. Nɛuṣa-t! Teslam ay arraw n At Isṛayil! Musa yebɣa a ɣ-issamen belli d nekkni i iḍelmen, dayem d nekkni! Nekk qebleɣ ayen i d-yenna Qawraḥ. A wen-d-iniɣ, At Isṛayil ḥwaǧen amḍebber ajdid, win akken i izemren a ɣ-issaweḍ ɣer Maṣer, yernu a ɣ-isellek si nnger. Yesɛa lḥeqq Qawraḥ. Walit-ten, jebden-d leslaḥ-nsen. Melmi akka ara ifak imenɣi gar watmaten? Acḥal i mazal ad mmten daɣen? Ddmet fell-asen! Ddmet fell-asen! Ruḥ a Musa! Ruḥ! Rǧumt-ten! Nɣet-ten! Rnu-yas! Wa Sidi Ṛebbi! Sidi Ṛebbi ihḍer-d. Slet-d i wawal-is. 10 tikkal ayagi i t-nɛuṣa, ur nḍuɛ ara lewṣayat-is. Ɣas akkenni, iḥun-d fell-awen daɣenni. Wid akk iɛeddan 20 sna d asawen, ad mmten dagi deg uneẓruf. Ad nkemmel s abrid! Atah wayen i d-yenna Sidi Ṛebbi. Azal n 40 iseggasen, aseggas ɣef yal ass i sɛeddan imceggɛen n Musa deg usenqed n tmurt n Kanɛan, kra n wid i d-ikkren mgal-iw ad mmenṭren yerna ad mmten deg uneẓruf. Asmi ara mmten ineggura seg wid ur neḥsib ara awal-iw, wid akken i yi-ɛuṣan, imiren ad awiɣ dderya-nsen ad ten-skecmeɣ ɣer tmurt i weɛdeɣ i lejdud-nsen, Ibṛahim, Isḥaq akked Yeɛqub. Gar wid merra i d-iffɣen si Maṣer, anagar Yacuɛa d Kaleb ara ikecmen ɣer tmurt i sen-weɛdeɣ. Axaṭer ala nutni ur neḥqir ara awal-iw, meɛna qudren-t yerna ḍuɛen-t. Atan kullec ihegga akken iwulem a Harun. Ilha. Ad neqqim tura daki, si leɛḍil ar nekcem ar tmurt i ɣ-iweɛɛed Sidi Ṛebbi. Melmi ara naweḍ ar tmurt i ɣ-iweɛɛed Sidi Ṛebbi? Aɣurar-agi iḍur-aɣ aṭas. Musa yenna-d mazal kra n ssmanat, ad nedɛu ɣer Ṛebbi ad ɣ-ṭṭfen waman akka ar ass-a. Rǧu ad kem-ɛawneɣ a Meryem. Anef-iyi. Ur ɛad mmuteɣ. Ruḥ a ma telhiḍ d ccɣel-ik, ruḥ. Zemreɣ ad kem-ɛawneɣ a Meryem. Mačči d ccɣel-ik wagi. Irgazen ur ssinen ara ad ssewwen lqut. Ayagi d ccɣel n tlawin. A Musa, a Harun, ɣiwlet ad teẓrem acu i yuɣen Meryem. Meryem, a Meryem, err-iyi-d awal, err-iyi-d awal a Meryem. Mačči d lawan-is a Ṛebbi, mazal neḥwaǧ-itt, mazal. A weltma. Meryem, weltma ɛzizen. A Meryem, mačči d Meryem ɛzizen. Tafat n twacult-nneɣ. Xaṭi. Ala, ala a Ṛebbi, ala, mačči armi qrib ad naweḍ ɣer tmurt i ɣ-tweɛdeḍ. Yerḥem Ṛebbi a weltma. Steɛfu di talwit a weltma. Ad ittubarek yisem n Sidi Ṛebbi. Ad kem-yerḥem Ṛebbi. Bla aman, bla ccek ad tt-neḍfer akk ɣer uẓekka, yernu ur nettɛeṭṭil ara. Anwa d win i d-yennan akka? Tessawḍem ad tcetkim ula di tenṭelt n weltma, ula d imeṭṭi, ur zmireɣ ad ruɣ fell-as mebla ma sliɣ i ucetki-nwen. A Musa, a Musa. Segmi d-kkren acetki ɣef lbext-nsen. Ɛni ur sen-d-isbeggen ara Ṛebbi yakan belli lhan-d yid-sen? A Musa, d acu kan, nugad ad immet lmal-nneɣ si fad. Nebɣa kan. Tebɣam kan, tebɣam kan. Tettum akk ayen i wen-yexdem Sidi Ṛebbi. La tettmeǧǧidem, la tettrum. Ur tezmirem ara ad tcekrem xersum yiwwas ɣef wayen akk i wen-yexdem. Ur tezmirem ara. Musa, ḥbes. Iyya ad nedɛu ɣer Ṛebbi ad ɣ-d-yefk aman. Iyya ad nedɛu, a Musa. Di leɛnaya-k. Iyya a Musa. Iyya nesǧed zdat Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, agdud-ik yettmettat si fad. Efk-d aman di leɛnayt-ik. A Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k. Dayen, tekfiḍ a Harun. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ akka a Musa? D nekk kan umi d-ihedder. Ɛni Ṛebbi ur d-ihedder ula i nekk? Ǧǧet-iyi ad ɛeddiɣ. A Musa, rǧu. Umreɣ-ak. Umreɣ-ak ad d-tefkeḍ aman i ugdud. Efk-d! Efk-d aman! D nekk i wen-d-ifkan aman. Sliɣ-d i teɣri-k, a Sidi Ṛebbi. Aql-i usiɣ-d. Ih, d tidet. Ɣelḍeɣ. D ṣṣeḥ, xuṣṣeɣ lettkal. Ɛemmdeɣ sbeggneɣ-d urrif-iw. Sbeggneɣ-d urrif-iw akked zzux-iw. Musa. Aql-i ɣur-k a gma, ur ttagad. D acu i tebɣiḍ? Meryem. A Harun a gma. Yak Meryem temmut, zwar-aneɣ. Ah, ttuɣ. Tidet. Ah. Waqila yewweḍ-d lawan ad rnuɣ ar weltma-tneɣ ɛzizen, Meryem. Ala Ṛebbi i yeẓran melmi ara nemmet. Meɛna Kanɛan mazal aqeddim kan ad tt-naweḍ. Yak a Musa? S tidet a gma. Ina a Musa, nwala aṭas n lberhanat ḍran zdat wallen-nneɣ. Meɛna i uɛejmi-nni n ddheb, amek a gma? Amek? Wissen kan ma isemmeḥ Ṛebbi fell-as a Musa. Bla ccek. Wissen. Isemmeḥ-ak a gma, isemmeḥ-ak. Harun. Ad k-yerḥem Ṛebbi, a gma. A Musa, d acu ara xedmeɣ? D acu ara xedmeɣ i wakken ad k-ɛiwneɣ? Ini-yi-d. Heggi-d iman-ik, a Yacuɛ. Tura d kečč ara yuɣalen d amḍebber ɣef wegdud-nneɣ, am akken i t-id-yenna Sidi Ṛebbi. A Musa. Azekka ṣṣbeḥ nekk yid-k ad nali ɣer wedrar n Nibu. Ɣer wedrar n Nibu? Ih, ɣer yixef n Bizga. Meɛna qbel ad nali, ilaq-iyi ad k-sbeddeɣ d amḍebber. D kečč i yextar Sidi Ṛebbi, i wakken ad tuɣaleḍ d aqerru ɣef wegdud-is. Ḍelbeɣ-as i Sidi Ṛebbi, Illu i ixelqen igenwan akked lqaɛa, ad d-yesbedd yiwen n urgaz d aqerru ɣef tarwa n Yeɛqub, ad yili d win ara izeggen zdat-sen di yal amkan. Anida yedda, ad tteddun kan yid-s. S wakka, agdud n Sidi Ṛebbi ur yettili ara am teqḍiɛt mebla ameksa. Yenna-yi-d Ṛebbi, xtir-d Yacuɛa, mmi-s n Nun, axaṭer yeččur d Ṛṛuḥ n Ṛebbi. Sers afus-ik fell-as, terreḍ-t d amḍebber ɣef wegdud. Ili-k d argaz iẓewren, iǧehden, axaṭer d kečč ara yeskecmen tarwa n At Isṛayil ɣer tmurt i sen-fkiɣ s lɛahed. Ma d nekkini, ad ttiliɣ yid-k. Awi-yi, sɣim-iyi ɣef uẓru-inna, ad steɛfuɣ. Tamurt i ɣ-iwɛed Sidi Ṛebbi, attan si tama-inna i wedrar-agi. D tidet a Musa, neqreb ɣur-s. Yenna-yi-d Sidi Ṛebbi, d tagi i d tamurt i sen-weɛdeɣ i Ibṛahim, i Isḥaq akked Yeɛqub mi sen-nniɣ, ad tt-fkeɣ i dderya n dderya-nwen. Tekfiḍ ccɣel-nni ɣef i k-iwekkel akken Sidi Ṛebbi a Musa. Qerreb-d a Yacuɛ, qerreb-d. Sidi Ṛebbi yenna-yi-d daɣenni, a Musa, tzemreḍ ad twaliḍ tamurt n Kenɛan seg udrar-agi, ameɛna ur tt-tkeččmeḍ ara. Wagi d lmuḥal. Kečč d aqeddac n Sidi Ṛebbi. Akkagi i d iyi-d-yenna a Yacuɛ. Lemmer ad t-tḥelleleḍ a Musa, ahat ad k-id-yeqbel. Ḥelleleɣ-t. Ala a Yacuɛ, ala. D lebɣi n Sidi Ṛebbi kan ara yeḍrun. Acuɣer? Axaṭer ikcem-iyi zzux, a Yacuɛ. Wteɣ aẓru-nni snat n tikkal, i wakken ad d-ffɣen seg-s waman. Ur umineɣ ara belli ad d-yesbeggen Sidi Ṛebbi tazmert-is i warraw n At Isṛayil. Meɛna a Musa. Ala a Yacuɛ, s wurrif, s wurrif i d-hedṛeɣ. Sidi Ṛebbi ur izmir ara ad iɣumm ddnub i xedmeɣ. Ṛebbi ur iqebbel ara ad issers urrif d lsas i wegdud. D aḥeqqi i yella, a Yacuɛa. Tura, aql-iyi ad aliɣ ɣer wedrar, a Yacuɛa. Ilaq-ak ad teẓreḍ belli ur d-ttuɣaleɣ ara. Eǧǧ-iyi ad dduɣ yid-k, a Musa. Ala, ala. D lebɣi-s kan ara yeḍrun. Yessawel-iyi-d Ṛebbi ad uɣaleɣ ɣer ɣur-s ass-agi, akken ad iliɣ ɣer tama-s i lebda. D keččini ara iseddun agdud tura deg umekkan-iw, a Yacuɛa. Axaṭer d kečč i yextar Ṛebbi. Umeɛna, tamurt n Kenɛan d tamurt n lweɛd kan, a Yacuɛa. Aṭas n wuguren ara d-temmagreḍ. Ilaq-ak tura ad d-tesbeddeḍ agdud n At Isṛayil ɣef lsas n leḥmala n ccariɛa, mačči ɣef ṭṭaɛa-nni taderɣalt. Tessewjdeḍ mliḥ agdud, a Yacuɛa? Heggan akken ad zegren asif n Lurdun? Heggan akken ilaq, a Musa. Yelha. S lḥir ara aɣen awal n Sidi Ṛebbi. Yelha. Ili-k di lferḥ, a Yacuɛa. Axaṭer dayen ccɣel-iw yewweḍ ɣer taggara. Tura d nnuba-k, d kečč ara ikemmlen ɣer zdat. Ccɣel-iw yekfa ass-agi. Ttnadi daymen ɣef lebɣi n Sidi Ṛebbi, a Yacuɛa. Ad waliɣ Kenɛan. Ttmektayet-d daymen Musa, aqeddac n Ṛebbi, d wayen akk i wen-isselmed. Deffir wasif-ihenna, tella tmurt n Kenɛan ara nekcem. Ihi tura, sǧehdet iman-nwen merra, axaṭer Illu-nneɣ yumer-awen ad tebdum tikli. Ar zdat ay agdud n At Isṛayil! Ar zdat! Ar zdat! Si Yiriku ɣer Sicem, Sidi Ṛebbi iwelleh At Isṛayil alammi kecmen ɣer tmurt i yewɛed i lejdud-nsen. Di lǧameɛ iqedsen n Sicem, isbedd Yacuɛa yiwen weẓru d ameqqran, yenna: "A wen-yili d anagi ara d-icehden mgal-nwen, ma yella tdewrem udem-nwen ɣef Sidi Ṛebbi." S wakka i yekfa umenṭar ɣef At Isṛayil.